Piɛth Aŋakuei, yï Jei Gai Manyɔk Gulɔɔr, producer Abu Sam, BA Production, Pampor and Dier Kulɔɔr. Baidït dɔ̈ɔ̈r wuɔ̈t ë cieŋ wun cï rɔt ë gëët bï cä piny riääk. Piny thɛɛr ë Jɔŋɔŋ kën Akuɔk Macar, ku bɛ̈ny Ajak Guɔŋ, ku rɔl ë kuur Baidït anɔŋ tɔŋ Akok, aku many Deŋ ku Akuaŋ Toc, bï lar Mathiaŋ Makɔl ë cuɛ̈ɛ̈r ë Baidït dɛ̈. Baidït dɔ̈ɔ̈r wuɔ̈t ë cieŋ wun cï rɔt ë gëët bï cä piny riääk. Piny thɛɛr ë Jɔŋɔŋ kën Akuɔk Macar, ku Jɔk Alith, ku Lual ë kuur Baidït anɔŋ tɔŋ Akok, aku many Deŋ ku Akuaŋ Toc, bï lar Mathiaŋ Makɔl ë cuɛ̈ɛ̈r ë Baidït dɛ̈. Baidït anɔŋ tɔŋ Akok, aku many Deŋ ku Akuaŋ Toc, bï lar Mathiaŋ Makɔl ë cuɛ̈ɛ̈r ë Baidït dɛ̈. Baidït anɔŋ tɔŋ Akok, aku many Deŋ ku Akuaŋ Toc, bï lar Mathiaŋ Makɔl ë cuɛ̈ɛ̈r ë Baidït dɛ̈. Jiëŋ wɔ ka wuth kɛth ke baai, wɔ piööc baai, cieŋ piɛth ku mät, panda Baidït awär wuɔ̈t ë cieŋ, ye wuɔ̈t jam, aba rɔt lɛc, panda Baidït aya thil ya wany madöl, maja wany ru. Jiëŋ wɔ ka wuth kɛth ke baai, wɔ piööc baai, cieŋ piɛth ku mät, panda Baidït awär wuɔ̈t ë cieŋ, ye wuɔ̈t jam, aba rɔt lɛc, panda Baidït aya thil ya wany madöl, maja wany ru. Jiëŋ wɔ ka wuth kɛth ke baai, wɔ piööc baai, cieŋ piɛth ku mät, panda Baidït awär wuɔ̈t ë cieŋ, ye wuɔ̈t jam, aba rɔt lɛc, panda Baidït aya thil ya wany madöl, maja wany ru. Acɔɔt ke lëndhiɛ ca man luɔŋ ɣɔc. Tɔŋgun mɔr Acɔɔt ke lëndhiɛ ca man luɔŋ ɣɔc. Tɔŋgun mɔr Acɔɔt ke lëndhiɛ ca man luɔŋ ɣɔc. Tɔŋgun mɔr Acɔɔt ke lëndhiɛ ca man luɔŋ ɣɔc. Tɔŋgun mɔr Acɔɔt ke lëndhiɛ ca man luɔŋ ɣɔc. Tɔŋgun mɔr Acɔɔt ke lëndhiɛ ca man luɔŋ ɣɔc. Tɔŋgun mɔr bɛ̈ny ke wun jɔr akuak. Ë ke lëndhiɛ. Ë mɔr Acɔɔt ke lëndhiɛ. Tɔŋgun mɔr Ë ke lëndhiɛ. Ë mɔr Acɔɔt ke lëndhiɛ. Tɔŋgun mɔr Ë ke lëndhiɛ. Ë mɔr Acɔɔt ke lëndhiɛ. Tɔŋgun mɔr Ë ke lëndhiɛ. Ë mɔr Acɔɔt ke lëndhiɛ. Tɔŋgun mɔr Jiëŋ wɔ ka wuth kɛth ke baai, wɔ piööc baai, cieŋ piɛth ku mät, panda Baidït awär wuɔ̈t ë cieŋ, ye wuɔ̈t jam, aba rɔt lɛc, panda Baidït aya thil ya wany madöl, maja wany ru. Jiëŋ wɔ ka wuth kɛth ke baai, wɔ piööc baai, cieŋ piɛth ku mät, panda Baidït awär wuɔ̈t ë cieŋ, ye wuɔ̈t jam, aba rɔt lɛc, panda Baidït aya thil ya wany madöl, maja wany ru. Jiëŋ wɔ ka wuth kɛth ke baai, wɔ piööc baai, cieŋ piɛth ku mät, panda Baidït awär wuɔ̈t. Eye pan athɔnyda riɛɛr muk run dhuk. Agir kɔc nuan kënë Kurbol cie Nyarɔm apak. Ku ric amoc tuŋ dhuk laŋgoc. Atha cu dɔm puth jiɛc dhuk adhuŋ në nɔm. Pandït abaidït aya nhiaar wo cie pïïr wël ke diäär ku lɛɛr ë ror thïn. Ku gamat. Eye rem athɔnyda riɛɛr muk run dhuk. Agir kɔc nuan kënë Kurbol cie Nyarɔm apak. Ku ric amoc tuŋ dhuk laŋgoc. Atha cu dɔm puth jiɛc dhuk adhuŋ në nɔm. Pandït abaidït aya nhiaar wo cie pïïr wël ke diäär ku lɛɛr ë ror thïn. Ku gamat. Eye pan athɔnyda riɛɛr muk run dhuk. Agir kɔc nuan kënë Kurbol cie Nyarɔm apak. Ku ric amoc tuŋ dhuk laŋgoc. Atha cu dɔm puth jiɛc dhuk adhuŋ në nɔm. Pandït abaidït aya nhiaar wo cie pïïr wël ke diäär ku lɛɛr ë ror thïn. Ku gamat thoŋ tök. Macom ake diɛɛr atɔ̈ wundun. Kë ya thon kuɔi wëi ë na kë rɛc ë yök pan Muɔnyjäŋ. Ë ka yen dhiau ë tɛc ë tɔŋ thok. Jam ë liep acu thiɛk apaar aliɛk ku mac cä dït. Aduɔl kuc muk alan riɛɛr ë me gai biɔŋ kɔc yiɛk ajuɔl lac. Majur macar ayï lɔ na mɔr wul ëndiɛ̈. Jakë kaŋ dït jur acïn dhɔŋ. O Nuɛɛr paŋda ke yen riɔ̈ɔ̈c. Baidït ya thöc lööm nɔm wuɔ̈r ku wɛl kɔ̈k aa röt tɔ̈u. Waca bï kun däŋ Mabur Makɔl ku jɔk akun Madut. Majur aku jar thöc lööm. Ana jur jɔt rɔt kuɛny daŋ agat. Abuk ŋok abï rɔm. bï ya Nuɛɛr Paŋga ke yen riɔ̈ɔ̈c. Baidït ya thöc lööm na Bor, ku wɛl kɔ̈k aa röt tɔ̈u, ka ca bï gum dɔm abur, Makɔn ku jɔk agun madut. Wa jur aku jär thöc lööm, ana jur jur akueny daŋ agar, aku ŋok abï röm, ai mïth wa jur acïn dhal. O Nuɛɛr Paŋga ke yen riɔ̈ɔ̈c. Baidït ya thöc lööm na Bor, ku wɛl kɔ̈k aa röt tɔ̈u, ka ca bï gum dɔm abur, Makɔn ku jɔk agun madut. Wa jur aku jär thöc lööm, ana jur jur akueny daŋ agar, aku ŋok abï röm, ai mïth wa jur acïn dhal. Abï ya Nuɛɛr Paŋga ke yen riɔ̈ɔ̈c. Baidït ya thöc lööm na Bor, ku wɛl kɔ̈k aa röt tɔ̈u, ka ca bï gum dɔm abur, Makɔn ku jɔk agun madut. Wa jur aku jär thöc lööm, ana jur jur akueny daŋ agar, aku ŋok abï röm, ai mïth wa jur acïn dhal. Ai kuën thïn nyan, yo, ai kuën thïn nyan. Abaŋ din Mayɔm, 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 abaŋ din Mayɔm. O Nuɛɛr Paŋga ke yen riɔ̈ɔ̈c. Baidït ya thöc lööm na Bor, ku wɛl kɔ̈k aa röt tɔ̈u, ka ca bï gum dɔm abur, Makɔn ku jɔk agun madut. Wa jur aku jär thöc lööm, ana jur jur akueny daŋ agar, aku ŋok abï röm, ai mïth wa jur acïn dhal. Abï ya Nuɛɛr Paŋga ke yen riɔ̈ɔ̈c. Baidït ya thöc lööm na Bor, ku wɛl kɔ̈k aa röt tɔ̈u, ka ca bï gum dɔm abur, Makɔn ku jɔk agun madut. Wa jur aku jär thöc lööm, ana jur jur akueny daŋ agar, aku ŋok abï röm, ai mïth wa jur acïn dhal. O Nuɛɛr Paŋga ke yen riɔ̈ɔ̈c. Baidït ya thöc lööm na Bor, ku wɛl kɔ̈k aa röt tɔ̈u, ka ca bï gum dɔm abur, Makɔn ku jɔk agun madut. Wa jur aku jär thöc lööm, ana jur jur akueny daŋ agar, aku ŋok abï röm, ai mïth wa jur acïn dhal. BA Production. Huc, huc, huc. Cinema naar. Wan Baidït aye nyic kë piɛth ye looi. Baidït aka nhiam pan Bor. Ku da nɔŋ ë lööm ku nyiɛc cieŋ bɛ̈ɛ̈r, woi cieŋ ë tök, cï man kuan amɛl ku kuan ë diɛɛr. Woi ye Baidït aka nhiam pan Bor. Ku da nɔŋ ë lööm ku nyiɛc cieŋ bɛ̈ɛ̈r, woi cieŋ ë tök, cï man kuan amɛl ku kuan ë diɛɛr. Ku nyïïr kuɔk ka ye cieŋ ë tök. Yï cï ke piɔ̈ɔ̈c ë ciɛɛŋ de baai, ku riɛl ë piɔ̈u tɔ̈ ke raan dït thii, kë nyan ë Baidït da. Yï dek acï rɔt tïŋ, yï cï piŋ rin cï dolar pan ka wɛɛc. Ku nyïïr kuɔk ka ye cieŋ apiɛth. Yï cï ke piɔ̈ɔ̈c ë ciɛɛŋ de baai, ku riɛl ë piɔ̈u tɔ̈ ke raan dït thii, kë nyan ë Baidït da. Yï dek acï rɔt tïŋ, yï cï piŋ rin cï dolar pan ka wɛɛc. Cieŋ rɛc la guen guen. Aliu kënë wɔ ka yen wɔ nhiaar ë kɛm ke wɔ dït ku jiëër ɛn man kuɔ. Jam rɛc de diaar. Aliu kënë wɔ ka yen wɔ nhiaar ë kɛm ke wɔ dït ku jiëër ɛn man kuɔ. Alam ya dönyda. Yen wɔ nhiaar ë kɛm ke wɔ dït ku jiëër ɛn man kuɔ. Bäny ke këda. Yen wɔ nhiaar ë kɛm ke wɔ dït ku jiëër ɛn man kuɔ. Ye la nyic wɔɔk. Yen wɔ nhiaar ë kɛm ke wɔ dït ku jiëër ɛn man kuɔ. Pande Baidït ëbɛ̈n. Hup! Acï thɔ̈n ë dhïïth ku cï wundït cï tɛ̈ŋ. Abiɔŋ de Makɔl cuɛ̈ɛ̈u tɛ̈ɛ̈c Bor, Mathiaŋ jɔk alith abɛ̈n. Pande Baidït cï lec thɛɛr, pan cï thiëëc wut acieŋ bäny. Naŋ këde wëreen kuan adhïŋ ai bïth adhïŋ winy ë baai piɔ̈ɔ̈c cï nyin ë gäm dït la tueŋ. Pande Baidït ëbɛ̈n. Acï thɔ̈n ë dhïïth ku cï wundït cï tɛ̈ŋ. Abiɔŋ de Makɔl cuɛ̈ɛ̈u tɛ̈ɛ̈c Bor, Mathiaŋ jɔk alith abɛ̈n. Pande Baidït cï lec thɛɛr, pan cï thiëëc wut acieŋ bäny. Naŋ këde wëreen kuan adhïŋ ai bïth adhïŋ. Acïn kɔn ye dhiëth ku cï cï wundït cï tɛŋ. Abiɔŋ de Makol Cuɛi wutɛɛc Bor Mathiaŋ Jɔk Alith Adeŋ. Pan de Baidït cï lec thɛɛr pan cï thiëëc wutɛɛc cieŋ bäny. Naŋ këde weren kuan Adhiŋ Aidït Adhiŋ. Baai piɔ̈ɔ̈c cï nyiny käŋ dït la tueŋ. Makir kal dhuɔɔr. Anyar Yɔl Mathiaŋ. Pol dhuɔɔr. Anyar Yɔl Makir kal dhuɔɔr. Anyar Yɔl Mathiaŋ. Pol dhuɔɔr. Muk cul maŋuan. Makir kal dhuɔɔr. Acɔn mɛrɛ. Pol dhuɔɔr. Muk cul maŋuan. Makir kal dhuɔɔr. Acɔn mɛrɛ. Pol dhuɔɔr. Anyar Yɔl Makir kal dhuɔɔr. Acɔn mɛrɛ. Pol dhuɔɔr. Acɔn mɛrɛ. Makir kal dhuɔɔr. Acɔn mɛrɛ. Pol dhuɔɔr. Anyar Yɔl Makir kal dhuɔɔr. Acɔn mɛrɛ. Pol dhuɔɔr. Acɔn mɛrɛ. Pan de Baidït ëbɛ̈n. Acïn kɔn ye dhiëth ku cï cï wundït cï tɛŋ. Abiɔŋ de Makol Cuɛi wutɛɛc Bor Mathiaŋ Jɔk Alith Adeŋ. Pan de Baidït cï lec thɛɛr pan cï thiëëc wutɛɛc cieŋ bäny. Naŋ këde weren kuan Adhiŋ Aidït Adhiŋ. Wën ye baai piɔ̈ɔ̈c cï nyiny käŋ dït la tueŋ. Pan de Baidït ëbɛ̈n. Acïn kɔn ye dhiëth ku cï cï wundït cï tɛŋ. Abiɔŋ de Makol Cuɛi wutɛɛc Bor Mathiaŋ Jɔk Alith Adeŋ. Pan de Baidït cï lec thɛɛr pan cï thiëëc wutɛɛc cieŋ bäny. Naŋ këde weren kuan Adhiŋ Aidït Adhiŋ. Wën ye baai piɔ̈ɔ̈c cï nyiny käŋ dït la tueŋ. Pan de Baidït ëbɛ̈n. Acïn kɔn ye dhiëth ku cï cï wundït cï tɛŋ. Abiɔŋ de Makol Cuɛi wutɛɛc Bor Mathiaŋ Jɔk Alith Adeŋ. Pan de Baidït cï lec thɛɛr pan cï thiëëc wutɛɛc cieŋ bäny. Naŋ këde weren kuan Adhiŋ Aidït Adhiŋ. Wën ye baai piɔ̈ɔ̈c cï nyiny käŋ dït la tueŋ. Baidït aka nhiam pan Bor. Ku de nɔŋ ë löŋ wun ye cieŋ thɛɛr, wɔ ye cieŋ tök. Cï man kuan Amɛl ku kuan Diɛr. Wei ye Baidït aka nhiam pan Bor. Ku de nɔŋ ë löŋ wun ye cieŋ thɛɛr, wɔ ye cieŋ tök. Cï man kuan Amɛl ku kuan Diɛr. Ku nyïïr kuɔk ka ye cieŋ tök. Yï cï keek piɔ̈ɔ̈c cï ciɛɛŋ de baai, ku riɛl ë piɔ̈u tɔ̈ ke raan cï thiik, kë nyan ë Baidït da. Yï dek acï rɔt tïŋ, yï cï piŋ rin kë dolar pan ka wɛɛc. Ku nyïïr kuɔk ka ye cieŋ apiɛth. Yï cï keek piɔ̈ɔ̈c cï ciɛɛŋ de baai, ku riɛl ë piɔ̈u tɔ̈ ke raan cï thiik, kë nyan ë Baidït da. Yï dek acï rɔt tïŋ, yï cï piŋ rin kë dolar pan ka wɛɛc. Rɛc la guen guen. Aliu kënë wɔ ka yen wɔ nhiaar kɛm ke wɔ tik ku jiëër ɛn man kuɔ. Jam rɛc de diaar. Aliu kënë wɔ ka yen wɔ nhiaar kɛm ke wɔ tik ku jiëër ɛn man kuɔ. Lam ya dunyda. Yen wɔ nhiaar kɛm ke wɔ tik ku jiëër ɛn man kuɔ. Bäny ke kida. Yen wɔ nhiaar kɛm ke wɔ tik ku jiëër ɛn man kuɔ. Ye la nyic wɔk. Yen wɔ nhiaar kɛm ke wɔ tik ku jiëër ɛn man kuɔ. Pan de Baidït ëbɛ̈n. Acïn kɔn ye dhiëth ku cï cï wundït cï tɛŋ. Abiɔŋ de Makol Cuɛi wutɛɛc Bor Mathiaŋ Jɔk Alith Adeŋ. Pan de Baidït cï lec thɛɛr pan cï thiëëc wutɛɛc cieŋ bäny. Naŋ këde weren kuan Adhiŋ Aidït Adhiŋ. Wën ye baai piɔ̈ɔ̈c cï nyiny käŋ dït la tueŋ. Pan de Baidït ëbɛ̈n. Acïn kɔn ye dhiëth ku cï cï wundït cï tɛŋ. Abiɔŋ de Makol Cuɛi wutɛɛc Bor Mathiaŋ Jɔk Alith Adeŋ. Pan de Baidït cï lec thɛɛr pan cï thiëëc wutɛɛc cieŋ bäny. Naŋ këde weren kuan Adhiŋ Aidït Adhiŋ. Wën ye baai piɔ̈ɔ̈c cï nyiny käŋ dït la tueŋ. Pan de Baidït ëbɛ̈n. Acïn kɔn ye dhiëth ku cï cï wundït cï tɛŋ. Abiɔŋ de Makol Cuɛi wutɛɛc Bor Mathiaŋ Jɔk Alith Adeŋ. Pan de Baidït cï lec thɛɛr pan cï thiëëc wutɛɛc cieŋ bäny. Naŋ këde weren kuan Adhiŋ Aidït Adhiŋ. Wën ye baai piɔ̈ɔ̈c cï nyiny käŋ dït la tueŋ. Makir kal dhuɔɔr. Anyar Yɔl Mathiaŋ. Pol dhuɔɔr. Anyar Yɔl Makir kal dhuɔɔr. Anyar Yɔl Mathiaŋ. Pol dhuɔɔr. Muk cul maŋuan. Makir kal dhuɔɔr. Acɔn mɛrɛ. Pol dhuɔɔr. Muk cul maŋuan. Makir kal dhuɔɔr. Acɔn mɛrɛ. Pol dhuɔɔr. Anyar Yɔl Makir kal dhuɔɔr. Acɔn mɛrɛ. Pol dhuɔɔr. Acɔn mɛrɛ. Makir kal dhuɔɔr. Acɔn mɛrɛ. Pol dhuɔɔr. Anyar Yɔl Makir kal dhuɔɔr. Acɔn mɛrɛ. Pol dhuɔɔr. Acɔn mɛrɛ. Pan de Baidït ëbɛ̈n. Acïn kɔn ye dhiëth ku cï cï wundït cï tɛŋ. Abiɔŋ de Makol Cuɛi wutɛɛc Bor Mathiaŋ Jɔk Alith Adeŋ. Pan de Baidït cï lec thɛɛr pan cï thiëëc wutɛɛc cieŋ bäny. yen kuan adhïŋ ai bï la bïŋ. Wun nyin baai piööc cï nyin gäŋ dït la tueŋ pan de baai dït ëbɛ̈n. Acï thɔn ë dhiith ku cï wun dït cï tɛŋ. Abiɔŋ de Makɔl cuɛi wutɛɛc Bor Mathiaŋ jɔk alith abɛ̈n. Pan de baai dït cï lec thɛɛr pan cï thiëëc wutɛɛc cieŋ bany. Naŋ këde wëër en kuan adhïŋ ai bï la bïŋ. Wun nyin baai piööc cï nyin gäŋ dït la tueŋ pan de baai dït ëbɛ̈n. Acï thɔn ë dhiith ku. Ayaŋ Athɔɔc ayuk tïŋ ke cï thiɔ̈k ke ɣok Mathiaŋ. Yaŋ lɔ̈k akun maŋ kɔc aa ye piŋ ë baŋ riɛl rɔt diŋ ɣɔn mäth ke Maköör ku raan diɛl lon gɔ̈k. Ayaŋ Athɔɔc ayuk tïŋ ke cï thiɔ̈k ke ɣok Mathiaŋ. Yaŋ lɔ̈k akun maŋ kɔc aa ye piŋ ë baŋ riɛl rɔt diŋ ɣɔn mäth ke Maköör ku raan diɛl lon gɔ̈k. Baai dït ë ka jɔl lɔ piŋ Juba, ril yuɔm acie tɔ̈ raan yɔ̈k puɔ̈u. Baai dït ë ka jɔl lɔ piŋ Juba, ril yuɔm acie tɔ̈ raan yɔ̈k puɔ̈u. Baai dït ë ka jɔl lɔ piŋ Juba, ril yuɔm acie tɔ̈ raan yɔ̈k puɔ̈u. Makɔn yïn ke Muktar Wuɔɔr, cï raan de be jam go, wun de riɛɛr acie jam kërac. Riɛɛr ë tiam ë guuk ë Majur ku Malöŋ Awec. Arɔm apak ba thöc lum thöny riɛɛr ke kuɔt malidit. Ariɛɛr Athɔɔc abuk wɛɛc Mathiaŋ ku bï kɔc ca jam yen. Makɔn yïn ke Muktar Wuɔɔr, cï raan de be jam go, wun de riɛɛr acie jam kërac. Riɛɛr ë tiam ë guuk ë Majur ku Malöŋ Awec. Arɔm apak ba thöc lum thöny riɛɛr ke kuɔt malidit. Ariɛɛr Athɔɔc abuk wɛɛc Mathiaŋ ku bï kɔc ca jam yen. Makɔn yïn ke Muktar Wuɔɔr, cï raan de be jam go, wun de riɛɛr acie jam kërac. Riɛɛr ë tiam ë guuk ë Majur ku Malöŋ Awec. Arɔm apak ba thöc lum thöny riɛɛr ke kuɔt malidit. Ariɛɛr Athɔɔc abuk wɛɛc Mathiaŋ ku bï kɔc ca jam yen. Adït cï thɔn, Juba Malaŋ Maŋa. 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 Juba Malaŋ Maŋa. Adït cï thɔn, Juba Malaŋ Maŋa. Ë Malaŋ Maŋa. Adït cï thɔn, Juba Malaŋ Maŋa. Adït cï thɔn, Juba Malaŋ Maŋa. Adït cï thɔn. Muktar Wuɔɔr, cï raan de be jam go, wun de riɛɛr acie jam kërac. Riɛɛr ë tiam ë guuk ë Majur ku Malöŋ Awec. Arɔm apak ba thöc lum thöny riɛɛr ke kuɔt malidit. Ariɛɛr Athɔɔc abuk wɛɛc Mathiaŋ ku bï kɔc ca jam yen. Makɔn yïn ke Muktar Wuɔɔr, cï raan de be jam go, wun de riɛɛr acie jam kërac. Riɛɛr ë tiam ë guuk ë Majur ku Malöŋ Awec. Arɔm apak ba thöc lum thöny riɛɛr ke kuɔt malidit. Ariɛɛr Athɔɔc abuk wɛɛc Mathiaŋ ku bï kɔc ca jam yen. Makɔn yïn ke Muktar Wuɔɔr, cï raan de be jam go, wun de riɛɛr acie jam kërac. Riɛɛr ë tiam ë guuk ë Majur ku Malöŋ Awec. Arɔm apak ba thöc. Honorable Luɔt Alir Kok, you are welcome. Honorable Luɔt Alir Kok, you are welcome. Wɔ bï jal nyuc piny. DJ jal music wan kurto. Opening prayers. Aba ke yen maktam de Abu Mantor, Bishop elect Asoy Diocese, Daniel Awan, ba loor, ku bï function de ye kööl kënë bï lieu thok. Wo kɔc kueer wedhie, Wɔ bï la diu ma. Tueŋ ba lueel, nɔŋ buŋ cï gɔ̈ɔ̈r, buŋ de Petero, de rou chapter 1. Ka ka kaŋ kueen, ku lɔ̈ŋ ku jal looi. Dhiën nɔn pïïr. Yen buŋ ë jam lë, aye lueel ë ya bï a thiɛɛi, tɔ̈ kënë ye wek, ku ye wek nyïny de Nhialic, de Yecu Kërtho, tɔ̈ kënë wek ya. Man cï riɛɛrde Nhialic wɔ yen käŋ kedhie. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Wɛ̈t cɔl athiɛɛi, ee Nhialic aye gam në thaam mɛ̈r kɔc, kɔc bï kenhïïm maar, kɔc bï tök looi, kënë ka ye Nhialic athiɛɛi gam. So köölë, ee kööl mɛ̈r wɔɔk, bï Nhialic bä thiɛɛi bï tääu në mandɛn yic. Ku athiɛɛi yen ke pïïr, ke tiimkë, ku cïn thëc, ka cï pïr. Na cïn athiɛɛi nɔŋ raan, raan acï dhïth. Na cïn thëc nɔŋ tim, ke tim acï dhïth. Go këriëëc bɛ̈n ë pïïr në athiɛɛi, raan ë pïïr në athiɛɛi. Luɔi en loi kun ë kunë, aloi kun ë käŋ kerou, aloi kun ë këde Nhialic, ku ke loi kun ë këde wɔɔk kë wɔ ye kɔc, tɛ̈n wɔɔk kë wɔ ye kɔc, wɔ naŋ kë cɔl yic thiɛɛt raan. Bï raan bï rɛc thiëëk yetök, ba yic thiëëk. Ku na thiëëk yic, ke yïn ë raan, ke yïn ba kë cït kënë alëu ba looi, ba yic thiëëkdu, ba nyuöth raan, ba nyuöth piny nɔm. So wek kɔc cä juiir looi ëbɛ̈n, wek cuk leec. So wɔ bï lɔ, Nhialic aba thiɛɛk cɔl tɔ̈ në guiëër ë, gut en thökde, Kërtho Bɛ̈nydït. Läŋku. Nhialic pïïr wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, wɔ le cïï piathdu ku kääcdu në piɔ̈u, yïn ë tök yïn ke la jek, yïn ke luɔidu looi në käŋ yiic kedhie, yïn ke nyin tïït në guiëër de kɔc, ku në luɔi yic ëbɛ̈n, yen yïn ke du ŋɔ̈ɔ̈r tääu, yen aa juiir tɛ̈ɛ̈uku në cin ba kɔɔr ke juiir en, ku kɔn ŋäär luɔi Bɛ̈nydït, jɔl aa thööc ëbɛ̈n kedhie, ba ke thiëëc, ba ke cɔl loi luɔiden në nyïnken yiic, ku në jamden yic ëbɛ̈n, ku në luɔi bï looi, Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r, bï aa ke kepiɛth, ku ye ke thiekic në ëköölë, bï wɔ nhïïm ciëën, bï aa käŋ yï wɔ röt taak, man adë ku thiɛɛt de yicda, ee aa të yï wɔ mat në nhiëër, ku ee të yï wɔ röt gam, ku yï wɔ luɔi looi në röt, Bɛ̈nydït ë kääc de piɔ̈u. Yen thiëëc wɔ, ku cɔl luɔiden aliep thok në yïn, buk thöl në yïn, rin Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen wɔ cï makam de abun acuk leec, acie luɔiden kënë cï lieu thok në lɔ̈ŋ, në ëmɛn ku wɔ bï jäl a tueŋ, wën aa juiir bï kɔc në ëköölë, yen aa juiir cï rɔt looi kënë, na raan ë looi yen, ama naŋ committee cï kuany në kɔc ke baai dït, can bï kë cï kë loi rɔt në ëköölë, bï juiir, yen aa juiir kënë ka bɛn bɛ̈ny de organizing committee, aba cɔɔl Ajɔŋ Riɛŋ Ajɔk, bï bɛ̈n, ku bï kënë bï bɛ̈n juiir kɔc. Ani cɔl Ajɔk Riɛŋ Ajɔk, Ajɔŋ Riɛŋ Ajɔk, ke ka rin. Kɔc dït ë ka ke Nhialic, man ŋɛɛr Bishop elect keek, Daniel Awan, wek cuk ke lɔɔr, Honorable Commissioner de Bor County, man yen ee guest honor, yïn cuk lɔɔr. MPs ke Baidït, kɔc dït ke Baidït kedhie, head chief de Baidït, ku jɔl a chief ke Bor County, ku Greater Bor cï bɛ̈n tënë. Marɔ̈ɔ̈dït, anɔŋ special recognition ënɔŋ wɔɔk, në kë piɛth cï la looi wäär ëtï, yïn cuk lɔɔr. Baidït youth leader, akun nïm ke diäär, ke Bor County kedhie, ku jɔl a Greater Bor, cï bɛ̈n, we cuk ke loor. Kë kut wɔ nhïïm ënë, aa juiir cï mïth ke Baidït tɔ̈ biic piny aɣeer, cï ke kenhïïm ciëët, atɔ̈ ke ya kunhïïm në ɣɔn ke diäk, ku kek aa lik aa kɔc ke bɛ̈t, këden aa kɔc ke cultural events ë röt looi, kek aa yïk ke supportive. Kek aa ke nhïïm tɔ̈u wäär cï ke Baidït payam tïŋ, ke cï kë piɛth ë looi lɔŋdït. Go ke nhïïm ciëët, ku loi ke ajuiir. Ajuiir acï ke idea cï taak, täŋ cï taak, acï lɛ̈k kɔc tɔ̈ baai ënë, ke ye kɔc ke cultural ëyadë, baŋ de youth, go kɔc ke youth go ke nhiaar, ku leec ke, ku jɔl ke bï thɛl, jɔl ke bï yiɛ̈n kɔc dït. Akököl aba ja piŋ alä, nɔŋ raan bï bɛ̈n a cök. Wɔ ke kuany keek wɔ committee në buma thii ke dhetem, kɔc ke ŋuan, buma yic 24, ku jɔl a bäny ke youth, akunumden kɔc ke dhïc, ku jɔl a ɣɛn man ŋäär keek. Wɔ ka ke loi ajuiir. Yen we cuk loor, kakuɔn ca ke waan kedhie, ku piɛŋkë röt ke cɔ̈tda, acuk we loor në rin ke Baidït nhïïm, ku jɔl a rin ke mïth thii ŋiɛc ca ke lueel ke bɛ̈t tɔ̈ pinyda ɣeer ë röt gam, bï kënë bï supported. Keek, cän bä nyic apiɛth, keek acie Baidït acie luui ke representative, bäny ke Baidït atɔ̈ peei. Këden aa ka ke culture, kek aa ka yï ke nhiaar, cän cieŋ thɛɛr da, ke wɔ ye Jiëëŋ, naŋ wïït, ku awak, ku dhiëëth ë lɔ̈ɔ̈r, ku kët, ku kɔ̈k juëc kɔ̈k, aa nhiaar keek arëët, ka yï ke kuany cök, ku yï ke nhiaar bï ke ya muny nyin, keek ka wɔ dhuɔ̈k cieŋda, ku buk tɔ̈ në cieŋda yic. We cuk ke loor në piɔ̈nda ëbɛ̈n, nyuc cï wɔ nyuc ënë, yen ke ajuɛɛr cï wu looi. Wɔ cï chiefs acuk ke nyuɔ̈ɔ̈c, thïn cï we tïŋ, wɔ cï intellectuals, kek acuk ke nyuɔ̈ɔ̈c ë nyuc, tɔ̈ we thïn ke mic double, ku jɔl a keem ku tiim cök, yɛn käŋ ada, yen ke luɔi wɔ kënë man tiim akuny wɔ na tiɛp. Na kunumda yic, ke wɔk wɔ naŋ alamai ke diäk atɔ̈ akunum yic. Bɛ̈ny de youth, man yen ë muk culture, yen ka tɔ̈ acök ke ye deputy. Ku jɔl a thok ke ke kɔc ke nhiëkë. Atɔ̈ tënë ke kɔc kedhie, kek alɛɛc ke ke kɔc cï ke kɔ̈ɔ̈c, në kɔc cï kɔc wɔ luɔi, na juɛɛr, aye den chairman, në cie keek, ë de kën rɔt lëu, ku buk lon ku looi tënë bï rɔt lëu. Alɛɛc diäär aya, na kur nïïm kën yic kedhie, ku gɛm cï ke röt gam, kek aa ruu weenë, të bï kɔɔr yen ë piny nɔm waar, ke loi lɔnden, acï dhiëër ke cam, ku acï guum ë nyin ke mïthken yiic. Yen we cuk ke leec we diäär, yakë tɔ̈u aya, ku Nhialic ku week ya cuɔɔt në lon yakë looi. Na cuk piny tënë ye, ka cuk nyic baai dït ëbɛ̈n ëbɛ̈n, gɔl në hukumade, ku jɔl a mɔtɔnde ëbɛ̈n, ëbɛ̈n ajuɛɛr në kööl yic. Na cuk piny ënɔŋ bɛ̈ny ajuɛɛr, ku wɔ bï thiëëc de Baidït Payam, abuk cɔl Michael Majur Adere bï bɛ̈n, ku bï kɔc bɛ̈n loor. Honorable Commissioner, ku jɔl a members ke parliament, ku jɔl a head chief, cï aliu wala tɔ̈ ke thönyde atɔ̈ tëde. jɔl a executive chief ke Bor County kedhie, ku jɔl a elect bishop, jɔl a wek kedhie, ku diäär aya, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Jɔŋdït Lajik. Köölë, ee kööl de këpiɛth ye cɔl yuïr, ee kööl yuïr në ye köölë. Ku yuïr, na cï wɔ kuöör nïïm cïmanë, ke yen ke kë ye looi, rin ke Wun ku Jɔŋdït Lajik. So, wek kɔc bɛ̈n wedhie, duɔ̈k wek nïïm bï la ciëër tënë na dɛ yom yen kɔc Baidït yen ke kɔc cɔɔl, ken Baidït wek cɔɔl, ee bäk piɔ̈ɔ̈th bï miɛɛr në kë cï röthii cï la looi wäär Juba, röthii ke Baidït. Na në ye kura, na në ye kë cï juiir ke tɛ̈den de tɔ̈ kathda, kathden de yuïr cï Baidït bɛ̈ɛ̈i ken de tɔ̈ tɛ̈rabeth nɔm tënë. So, kë kaar ba lueel, ɛn cï jam arëët, ai, wek kɔc ë guëër, wek ka cak keek loor, ku wek ka cak keek loor, bäk bɛ̈n Baidït, ke rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, bäk puɔ̈ny nhiɛɛr wën wɔk, ku na nɔŋ të kë cï wɛ̈ɛ̈c yïn në ɣööc yic tënë në lɔŋ ë nyuuc ë nhiaar, ke pɛ̈l, nɔŋ yen kë cï rɔt wuɔ̈ɔ̈c në nyuuc yic. So kënë yen ke këdiɛ̈, bɛ̈ny commissioner tɔ̈ kenë week, ku week, we cuk kek loor në rin ke Baidït, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Deŋ Akun Kuur, yen ka bɛ̈n, acan bï jur ɣɔ̈k yöŋ mat kɔc nïïm në ye köölë. Ɛn ma the Honorable Commissioner of Bor County, yen ë guest of honor. Ɛn ma bäny ë 30 kedhie ke Greater Bor cï guëër ëtɛ̈ɛ̈n, we maath keek rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn ma youth ë Greater Bor ëbɛ̈n cï bɛ̈n ëtënë, we cak leec rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn ma kɔc dïïr ke paan Bor ëbɛ̈n cï bɛ̈n ë akutnɔm yiic. Ɛn ma MPs kuɔ ke paan Bor cï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n. Ɛn ma our church leaders, ŋɛ̈ɛ̈r elect bishop keek, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn ma diäär ke paan Bor, ku diäär ke jɔ ke Baidït cï röt gam looi ë lon ë man. Ɛn ma youth de Lake State, ku cï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, alɔŋ röthii ke Lake State cï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, we maath keek në rin ke Bɛ̈nydït. Yen ë ke caŋde, alɔŋ röthii ke Central Equatoria cï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, ku we maath keek, can ë lon looi tënë, ë lon ë röthii, atɛ̈ɛ̈n ë lɔŋ kɔc cï bɛ̈n. Ɛn maath community ke kɔc ke Jonglei tɔ̈ tënë, raan ë Jonglei cï bɛ̈n, ke raan ë kɔc ke Greater Bor, yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ku ɛn maath kɔc kedhie, kɔc ë guëër ëtënë, raan cie raan ë Jonglei, ku ye raan ë Junub Thudan, yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn maath wek wedhie, wedhie wek kɔc ë guëër ëtënë, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn ë man kääc wedhie, ɛn ë cɔl Deŋ Akuën Kuur, ɛn kääc ë rin ke Baidït nɔm, ɛn lui kɔc ke Baidït aluɔi ke Mathelu, Baidït Payam. So we ya ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Baidït Payam, ke kɔc ke Baidït Payam, we kɔc ë guëër ëtɛ̈ɛ̈n. Man kɔlë, ë guiir ë Baidït Payam yen ke we cɔɔl, ku raan yen ë lui Baidït Mathelu cït man yen, yen ka we jäl nyuɔɔth, yöŋ ë cöl week. Kë cöl week we baai, ë miɛt ë piɔ̈u. Miɛt ë piɔ̈u kë bï yen, ë kuöl röthii ke Baidït. Röthii ke Baidït wäär cï ke lɔ pol, kenë röthii ke Payam ë cɔl Puluk, në Awerial County, Lake State. Yen ë kööl wäärë, röthii ke Baidït aa la tiɔm, aa röthii ke Payam Puluk, Acï ke la tiaam, ka cï raan ëbɛ̈n acï nyiic. Cul wek, wek baai. Go kë cul wek, ee miɛt ë piɔ̈u, ee kë piɛth cï röt thii lɔ looi, ee të wël lɔŋ thii. Ee kënë ayuku ŋïn, ku woi kɔ̈k ë Baidït, kë këda wädhie, ayuku cɔi këda wädhie, ana cï raan de Khartoum de Bor County cï la tiɔm, wala Greater Bor, ke kënë ayuku lööm kë këda wädhie, ku ke wɔ yiën miɛt ë piɔ̈u, ku cɔk wɔ kut wɔ nhïïm cie tëë manë. Wek ë thii, ke Greater Bor, ke thii wïc wedhie, kë kaar ba lɛ̈k week, në ye kënë, wïc rɔt kaar ba lööm, kë cït pol, wïc rɔt kaar ba lööm, kë ya pol. Acït pol kɔ̈k yï ke lueel, cï man nya cï raan cï kɔn jam, yen ë lueel, në kura en cuk kadha en cuk bɛ̈i. So wïc acït kura, ku jɔl a pol kɔ̈k yï ke puɔl ë piny nɔm. So ëmënë, wïc akɔɔr buk ya lööm, kë ye pol, kë cie muckila, kë cï kë ye bɛ̈i në gɛmkuɔ. So na yuk la wïc, wɔ na lɛi, wala rötkuɔ, ke wɔ ye wïc yuk lööm, ke kë piɛth ë dɔ̈ɔ̈r, acan ee dɔ̈ɔ̈r aye bɛ̈i në gɛmkuɔ. Dɔ̈ɔ̈r ye bɛ̈i gɛmkuɔ, ee wɔ cɔl nyic röt, ee wɔ cɔl nyic röt ke wɔ ye use, ee wɔ cɔl nyic röt ke wɔ ye kɔɔr ke bɛ̈i wääc. Ye man kɔlë, aya lueel wek use, Greater Bor, aya lueel ca röt nyic, wën use kɔ̈k ke other state, cït Central State, Central Equatoria State, acï wën röt nyic. Cït kɔ̈k ke Lake State, aya lueel aca röt nyic. Ku yeŋö bï kënë yen ee wïïr? So wïïr ee pol ku ke geem, ku ke kɔc cɔl nyic röt, ku ke dɔ̈ɔ̈r aye bɛ̈i në gɛm ke kɔc. So kënë anhiaar, na ba ya lɔ wïïr, ke yïn, yï wïïr lööm ke yï pol, ku ke këde dɔ̈ɔ̈r, ke këde nyïny de röt, acan bï kɔc röt nyic paan ë Junub. Kë kaar ba lueel ya në wïïric, wïïr, na lɔ ke wïïr ke yïn ë tiam ku yïn ë tiaam. So na cï tiaam, yïn duɔ̈n ë ɣöök, yïn nyic man adë yïn, yïn bï tiaam ëmënë ku yïn bï ba tiam ya. Yen ke kë yï wïïr looi, yen ke kë yï pol looi, wala yen yï tiaam ëmënë, ku ba tiam ya. Au pol yïn tiam ëmënë, ku bï ba tiam ya, ee kënë akɔɔr bï lööm aya. Na yïn ya, ke yïn duɔ̈n ɣɔn muth, duɔ̈n yï yɔŋ, man adë ke yen aca tiaam, wala yen akën tiam, duɔ̈n ë lööm ke këdun ë lɛɛc, bï yïn nɔm lɛɛc arëët, acan yïn ke ɣɔn muth aca tiaam. Yen apiɛth, ba yï nɔm cï lɛɛc arëët, bï ya ɣɔn muth ku raan de yen yï leec, yen yï lɛɛc nɔm. Ku na yï nɔm lɛɛc arëët, ke lɛɛc nɔmdu arëët, ee lɔ rɔt bï yïn thɛl kɔ̈k, alë bï yïn thɛl ater wën ë ɣɔn muth. So duɔ̈n yï nɔm lɛɛc arëëtic, të cïn kë piɛth looi, yïn rɔt cä lɛc në ɣɔn muth, yen ka ben lɛcdu ben aa dik. Ku na yïn rɔt lɛc arëët, ke tɛɛdë yïn lë bï lɔ ba kɛɛk wën ë kɔc ke kuc, yïn lë ba ke lë ba bï kɛɛk wën raan dɛ, alë bï bɛ̈n në lɛcdu në nɔm ë ëtɛ̈ɛ̈n. So kënë akaar ba lɛ̈k week ke wei röt thii, ke paan Bor yï wïïr. Yï them na ca cä tiam, ke yï nyic ee ɣɔn muth ke pol kën yïn ë, aca tiaam ëmënë ku tɛɛdë, alë bï yï ba tiaam lë miäkduur. So kënë yen ë nyic ke kërë pol, ka cï kut bï kɔc ke nhïïm alɛɛc arëët, ba la jït wei, aba raan dɛ, aba ŋuëër, ke kënë ke kaar ba lɛ̈k yïn. Në wïïric kë wei kɔc ke paan Bor wedhie, aca lueel ë nhial, ku ka yï kɔc bï lueel man adë ke wïïr, kë ye bɛ̈i ee dɔ̈ɔ̈r, ee dɔ̈ɔ̈r ë gɛm ke kɔc. Ku na ye dɔ̈ɔ̈r ë gɛm ke kɔc ye bɛ̈i, ke ka nhiaar buk dɔ̈ɔ̈r, yen buk kɔn lööm ke wɔ ye kɔc Bor. Na lɔku pol, ke wɔ tɔ̈ wɔ në dɔ̈ɔ̈r, wɔ në kɔn la pol kenë wɔɔk, ye rötkuɔ, ka ye kɔc kɔ̈k, ke nhiëër bï ya tɔ̈ në wɔ yiic, acan buk röt nhiaar ku lööm ke ye pol. Ku buk tɔ̈ dɔ̈ɔ̈r, na cuk lööm në gɛmkuɔ tënë ku në Jɔŋlei, ke ka ya yöök, ke wɔ lë buk la dɔ̈ɔ̈r, wɔ në kɔc kɔ̈k ë Junub tɔ̈ lɔŋ de, state kɔ̈k ke ye. So kënë aya ŋic, ee ke dhururi kali, inu lazim, ku yï ya lɔ̈ŋ nhiëër në thaa pol wɔɔk, ku yï ya lɔ̈ŋ nhiëër në kɔc rëër kenë wɔɔk, ku kɔc pol kenë wɔɔk. Ku wɔ ca lueel ënhiä, na lɔŋ raan ë Lake State tɔ̈ tënë, lɔŋ raan ë Central Equatoria tɔ̈ tënë ë röt thiic ë pol, ke week, we cuk ke loor aya, we cuk ke loor tënë ë paanduön, ku we ye pol ënë, ku wɔ ye lɔ pol ëtï. So, aa bɛ̈ɛ̈i kuɔ kedhie, ku ka piɛth buk ya lɔ pol në dɔ̈ɔ̈r. Na jɔ ŋɛk cï lɔ pol baai lɔŋ yï ŋɛk, kë nyic ë man ë ke pol kënë yen, cï tiaam ka ca tiaam, ke we cïk në dɔ̈ɔ̈r, ke we mur rɔt apiɛth, ke we leŋ, ke we nyïïr röt, yen ke ke kaar ba lueel. So, we röt thii, ke Baidït, aya lɛɛcduön we cuk leec, ë lon ca lɔ looi, ku lon ca lɔ looi yen ke wɔ kuöt nïïm tënë köölë. Kë ca lɔ looi acï bï rak kënë Baidït ëtök, acie Baidït ë bï laath yen ëtök. Aa wɔɔk wɔdhie ke wɔ ye kɔc ke paan Bor, ku akutden wɔɔk ke wɔ ye kɔc ke Jɔŋlei, alɛɛth wɔɔk. So kënë aya lɛɛcduön, ku bɛ̈n bï wɔɔk ëtënë, wek kɔc cï cɔɔl, ee buk röt bï wɛɛi, buk röt bï wɛɛi na miäk, ke wɔ be dɔ tiɛɛthë, tërku looi. So ee wëi röt buk röt bï leec, ku buk röt wɛɛi, ku buk nyic man adäk yen, lon buk ya looi bï ya piath. Ku cuk wɔ nhïïm ëlɛ̈ŋ abuk röt käi, ke kënë yen ke kaar ba lɛ̈k week. So wek kɔc ke paan Bor, we cakë welcome, we cakë loor, nhiac juëëric, rin ke kɔc ke Baidït, bäkë ril apiɛth, ku bäkë daai, ku bäkë wɔ lɛ̈k wël ke week, we cakë leec rin ke Bɛ̈nydït. Thank you. Kënë ayï lueel, ë miɛt piɔ̈n paan Bor, acie miɛt piɔ̈n në Baidït ye tök. Na cuk piny, ku wɔ piny, naŋ bɛ̈ny de cabam de Baidït, de biäk de culture, man yen Manyam Kuɔl abï bɛ̈n, bɛ̈ny. Okay, okay. Bɛ̈ny Majur Macar, ku Majur ë tɔ̈ Juba wäär, so ku program cuk tääu wäär, Manyam Kuɔl man ë looi abiɛɛr kënë yen ke cuk tääu, so bï jal tïŋ bï Manyam bɛ̈n, ba Macar bɛ̈n. Na cï thök ke bɛ̈ny Majur Macar abï jal bɛ̈n. Athiɛɛn Nhialic pïïr, protocol tëde, kɔc dït ka ke Nhialic, jɔl aa kɔc dït ka akuma, ku jɔl aa chief, ata ke muɔ̈ɔ̈th kedhie ku jɔl aa diäär, jɔl aa bäny ke youth, protocol këde, ku ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Kë bän jam thïn, aa lɛc ka kan lueel, bɛ̈n tën kɔc bɛ̈n, kɔc liu, ku kɔc cï bɛ̈n, kɔc tɔ̈ nɔn wac, aya ŋɔ̈ɔ̈th abï tɔ̈ kën wuɔɔr në kedhie, wuɔɔr në tök aloiku. Kë lë ba lueel, man man jam, ke cï ɛn bï kɔn la tueŋ, bäny ke culture cï bɛ̈n, ku keek, we wɛ̈ɛ̈tkë, anɔŋ tuny cam ku anyi wunde. Ë tuny ë man ë anyi cï wek kuc guiir, ë wun thiin anɔŋ ke pïïr anɔŋ ë tuny. Man ë acïm ë kɔɔrkë. Man ë ke rɔt ke kɔn jal cɔɔl, ku bï wën ë lon ë cï la looi ŋaar ku ya. Ë tim cï ke la tim, ku tɛk cï ke looi ke bï la tim, ke ka be nyuɔ̈th week. Wek jal jiɛɛm ë kërë. Man, wun thiin, Madiŋ Aliɛɛr, kën Madiŋ Macar, cï rɔt buɔɔn, kek aba ke cɔɔl, kek abï we leec. Yen, bɛ̈ny ke youth de culture, aba ke cɔɔl, yen aba la gɔl Kolnyaŋ, raan Kolnyaŋ man yen tɔ̈ thii Yathu, abï rɔt juëër ku ka bï kɔc ë guiir, abï ke bï nyuɔ̈th tiëm yen ka tiëm, ku lon ë looi kënë, man, yïn bɛ̈ny thii yïn rɔt juëër ku ba bɛ̈n, ba paan cï guiir kë pan Jɔŋlei, abï nyuɔ̈th kë lon ë manë, de ɣaac warou. Yen cän ë cɔl Thuya Thïn Mac, an, raan Kolnyaŋ, an, ka muk culture lɔŋ Kolnyaŋ. Ee yen wek kɔc ëbɛ̈n wedhie lɔŋ akuma, jɔl aa kɔc dït baai wek cak muɔ̈th rin ku guɔ Jɔŋdït Lajik. Kë tɔ̈ wek baai, Majur Akurian ku piŋ aröl ke yɔ̈ɔ̈k yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët. Ee an, Majur ka muɔ̈ɔ̈th arëët. Alan paan Bor ë cï jat acï jɔt rɔt kɔc jɔŋ ë rɔt atan gol adhun nɔm. Ala ke cï bɔ̈ bɛ jäl, go Majur Akurian go raan adëër ke registrated, acïn adëër kënë registrated yen kan an muɔ̈th arëët. Kë tɔ̈ wek baai thöny wïïr athöŋ kën thöny abun kanitha. Ɣɛn thöŋ kën thöny abun, abun ala bï wïïr luaŋ ëman amiäk köl ka bï la wëër luaŋ piny. Wäär ayaŋ state acï jäl, acï cɔɔc, acï jɔt, go Majur go la lɔ ku deer abun, abun bä thuc yïth. Ayaŋ Kolnyaŋ acï la dhou nɔm, ee kan an amuɔ̈th arëët. Kë ba jäl lɛ̈k wek, wek kɔc baai dït. Amiɛt biɔu ëkööl ë kë piɛth ca looi. Kuɛ̈t diu biɔu ë kɛ̈t ke päl alath. Ɛn ye Kolnyaŋ rɔt. Ë an jam ɛn diu biɔu, Jëmalith aca yök nyïïr ke Bor acï tuŋ akɔ̈ɔ̈n, ku aca la yök yen cïn tuŋ cï tuŋ cï la kaar. Ɛn ye Kolnyaŋ. Ke an ɛn ë lueel ya thöny wïïr acïn ë yadë. Na raan jam yöŋ, na cuk kɔc la dhum Lake State ke ŋuɛ̈n wɔ bɛ bï kɔɔr, kɔc aa ke yïr wun thɛɛr, kɔc aa yïr baai. Ë nyak an acï thɔn mony nyan piɛth, ka luel ka la dhuk mïth ke paan tï. Kɔc yɛn yïr acie gam yöŋ tök. Baai dït acä la tuɔ̈m wäär aa riɛm yic tooc athɔn ë kën ŋïn tuŋ bɔ̈ tuŋ diäk ka bï ŋïn tuŋ state yic. Aman, Manyaŋ Kuɔl. Aya luel ke baai dït ayï kony ka luel ka ke wërëŋ diɛn wäär cï lɔ kua bul wek tënë state yic. Raan de cï bɛ̈n, raan ca piŋ aluel, raan ë baai dït cɔl Ajaŋ Ayuɛn. Jɔk Ajaŋ Ayuɛn ca muɔ̈th, ca raan ë piŋ thïn kuan ke londu kan yök. Ku ba ye riɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n piny, ye londun adhiɛl, ye londun apiɛth. Kë riɔ̈ɔ̈c ë kɔc thïn tënë aye luel akɔ̈k Kolnyaŋ aa kɔc nɔ̈k. Awäc kɔc në wɔ bɛ̈n baai dït, Ajaŋ Ayuɛn ë ca piŋ alai raan baai dït, na nɔŋ kë buk looi ka buk wek ke baai dït, buk bï ke state. Yen kan ɛn jam ya. Thöny riɛl acä lueel anɔŋ thöny kë rɔn, nɔŋ thɔn mamer ku thɔn gɔŋ nya cäŋ naai. Yen man thiɔ̈k ke wek baai dït, wek aa ke leec kë piɛth cïn wek ayam na la thon nɔm ku yïr thïn, duku päl. Ë ba thɔn wek ke kë raa kërdiä. Wek paan cï guiir tënë. Kɔn bï kɔc aa lueel kë cït kën baai dït cï looi. Ë an, alueel kë cï baai dït cï looi, kɔc kɔ̈k bï aa wɔ miɔɔc kë buɔt nɔ̈k, kɔc baai dït aa kɔc ke miɔɔc kë cam ka cie kë näk keek. Ee yïn ë raan tɔ̈ bï kɔc bä wɔ miɔɔc, yï wɔ miɔɔc kë cam, ku dun wɔ miɔɔc kë baai bï liɔp nɔm kë cït kën baai dït, ayen an, lɛc wën kɔc baai dït, ya miɔɔc bɛ̈n miɔɔc kë baai nɔ̈k. Raan bï miɔɔc nɔ̈k baai. Ku lueel mɛnh kuc lɔ lueel kën buk wɔ la kɛ̈k ke wɔ ye kuat, ee yɔ̈ɔ̈k ë na cï lueel arëët lueel yen wɔ pan akïm, ku yen wɔ thukul, ku wan wɛ̈t ë can ëmɛn ka ye ke looi ke kuc ke yiic. Kɔc Facebook ayɔ̈ɔ̈th thïn arëët, kɔc Facebook tiɛt ke makam Facebook, ku we luöi ba mɛi aa dɔm, ku päl ka ke yïr, ku we cak lec rin kun guɔ jɔŋ la jël. Ee yen bɛ̈ny, Kolnyaŋ culture, Kolnyaŋ thïn man ë cuk leec, aye lueel ke kɔc ke baai dït. Gamku wek, yen ka jɔl wäär ca jɔl, acïn ë nin wakɔ̈u. So, kënë aba jal mat ë kɔc baai dït. Wël thïn ka piɛth. Kolnyaŋ ala piu dou, ka kuc ai baai kuc ai baai wäär Juba. Raan cï piu dou ala ka kuc ai baai kuc. Kë rɔ looi, bɛ̈ny, Gur Mac, Gur Mac Gur, ba rɔ lɔ kë thïn ë bac, ba wël ë ku ba kɔc, akɔl ë cuɔl. Akëdun ba looi, ëtö ba lueel, ë bï ba tïŋ. Rin ke wun ku wa ku jɔŋ në jëk. Ë kööl piɛth ë kööl. Na nɔŋ këdun kɔɔr ba lueel, ka lueel. Lakin kɔn aa wony, aa lɛɛc ë baai dït. Cie kam la bɛ̈ɛ̈i lɔŋ dït. We yï Kolnyaŋ wën ë baai dït. A wël ke man ë ka jam wël ke. Ke ka kuc ba le we yï tɛ̈ɛ̈u. Ruɔn ke ka dhiau ba le abac raan aya. Aca ke lam yïn ku ke rou. Piŋdun, baai liep nɔm. Kolnyaŋ aca tuɔ̈l wäär, ku Kolnyaŋ wäär. Atɔ̈ ye kɔ̈u. Ana yïn jal ë ku yï tɔ̈ ye kɔ̈u. O ka ye dï ka. Kë raan wun ke päl ë wei. We diäär we ca muɔ̈ɔ̈th. Baai dït ëbɛ̈n yïn ca muɔ̈ɔ̈th ë cï jal ë. Ajuɛɛr duɔ̈n, ajuɛɛr piɛth arëët. Na be rɔt la guɛɛi nyïn de aliau, bɛ̈n kuur baai nɔm. Raan wäär aya lueel ë tuŋ lɔŋic, go ma jur wäär atuɔ̈ɔ̈m. Na cï gup ë tuŋ, ka bɛ̈n lɔ atuŋ raan diɛl ë wään ka kuur. Aman aa lɛc wec arïn, lɛc arïn ke Bɛ̈nydït. Wäär Anyidi ke kɔc guai, na cä Anyidi Valentine ye kööl ë lɔ Amerika, ku cä guɔ lɔ riɛɛr wei Kolnyaŋ wën ë Baidït. Ke we ya we wai Maŋar thɛɛr, ba tueŋ. Aye raan ëbɛ̈n man, ë ŋaŋ Mabiöör, ë ŋaŋ Macuɔt, ë raan ë Makuac. Abï ka Makuac looi ke ba lueel ya. Ë raan jam ë ku dem kë bï rɔt looi nhial kul nyi, ya rɔt jam am ku jɔt. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th wek baai ëbɛ̈n. An, ke ŋaŋ Mabiöör ŋaŋ. An, raan Makuac Payam. Wärɛc jiɛl ke Macuɔt. Yïn baai, yïn ca leec kë ca looi. Piny nɔm ë piɔ̈u nhiaar kë thiin ca looi. Wäär waak ke dhiau arëët. Can ke tëëu Diktor Gɔŋ ë ca cäk ë naai piny. Kënë cï paan Bor ë cï cɔɔr nɔm. Na cï Majur agut yär, ca lath cï la dhuɔɔr nɔm. Ë ke piath arëët. Ke tɔ̈ ke, yïn Baidït, yïn bï naŋ jam ënë paan Bor. Wäär alath ë la kɔɔr tën, ku man cïn ë bɛ̈ɛ̈i de thiöökë, yïn bï diim guɔ̈u. Yen acï rɔt ŋëm apiɛth, ke yïn bï ya ŋuëër aköl ku wɛ̈ɛ̈r, ë kën aa tɔ̈ ya. Ɛn kɛn ë Makuac, an, ka tɔ̈ buɔt anyin. Acïn raan dɛ̈ tiiŋ ku liit tën, ke kën kan teek anɔm. Wël yakë lueelkë, ayek bï tääu tëden. Man wäär ca run agut yär dɔm nɔm, ayök kën bɛ bï la yök yïn Kolnyaŋ, ca bï dhuɔ̈k nɔm tën. Ɛn ë jam ë raan wala nɔ̈ɔ̈u, cï buɔt aya looi adï, bï kɔc tiiŋ ënɔɔnë. Dam kɔc bï la tɔ̈ ënë, abï kɔc yen mɔ̈rkän raan acï bï bɛ tiiŋ abï thiöŋ nyin. Ke kënë ke wɛ̈ɛ̈rië, yen yïn paan Bor yïn ca leec, ku baai amit piɔ̈u kë ca looi yïn Baidït. Piɛth bï baai nɔm akur kë piɛth cït kënë, ku ka ye kɔc liääm nïïm ke, anyiɛɛi keek ku dɔ̈ɔ̈r ka bï Jɔŋlei, rin ke Wun, Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Wala tueŋ apiɛth, Jalle, ku jɔl a Baidït ka nɔŋ kë looi. Man cïn, kɔ̈k jam, raan rɔt jäl juiir manë, ë bɛ̈ny Deŋ Gäräŋ, kë raan Jalle, bï ka ke yï Jalle kënë Baidït, bï kë ba wël lueel ya, an Deŋ Gäräŋ fadhal. Kë cak muɔ̈th wek kɔc ë guiir. Yïn Baidït, cak muɔ̈th wään mäth, man cä cuɛɛr looi. Kɔc dït rɔt ku kuɔny cï bɛ̈n, cï Jɔŋlei, ke cak muɔ̈th. Ë cï commissioner bɔ̈, ke cak muɔ̈th, rin kë Nhialic. Ke cak bäny ku abɛ̈n kedhie, ɣɛn man la keek, rɔt ku dak keek, abɛ̈n wek cak muɔ̈th. Rin cië, ɛn ke Deŋ Gäräŋ, ɛn mɛnh Jalle. Ku ɛn ke muk culture Jalle. Ka bɛ̈n ke jam thïn, aa ka ke yuiir. Cän baai, kë yï looi, kë yï looi, yen ka yï lueel. Cï man ë diäär ëmënë, ke man cien kuc, acak muɔ̈th arëët. Cän kë yï ke looi, yen ke kë wɔ cɔl. Lon den ka looi ke man, man në bï ke woi yen, lon den ka looi ke. So ɛn ë jam lon den ya looi, ku paan cï kueer. Kë ya looi, ee kë ye cɔl yuiir. Yuiir, ee culture da. Man tɔ̈ wën në wal, wedhie, wedhie, wedhie wal, wok ee yuiir. Cïn raan ë cie yuiir week. Gɔl, bäny yïr kɔ, akuma, buk guɔ̈r wek wal amat kɔ, wek ee yuiir. Yuiir, ee yak piɛth. Piɛthde, ee dɔ̈ɔ̈r aye kan bɛ̈i. Ënɔŋ kɔc, na la aliau man, ke lɔ nyuc ënɔŋ raan ë yuiir. Wala nyuc ënɔŋ bɛ̈nyde, yen ke piɛth ë yuiir kënë. Cït man aa jäl ɣɔn alamat ku lak lɔŋ tïc, ku we dhil a nyuc ënɔŋ alamat. Ë kɔc cït week, ke cua kɔ̈k yï thet, ku jiël ke ka lɔ nɔŋ kɔ̈k yï thet. So, wën ë jam, an jam kɔ̈k yuiir. So, yuiir apiɛth arëët, ee dɔ̈ɔ̈r aye bɛ̈i, ee kɔc tɔ nyïïr. Yen ke cï wɔ cɔk guiir en ë köölë. So, yïn Baidït, alɛɛcdu ka, ke cït këdan cɔl yuiir, cït cɔl thiëk yic arëët, ke bɛn wɔ nyic man köölë, ku wa wɔ ke cï kek. Awɔ wɔ cä jam yï radio, ku jam ku dɔm wɔ, wɔ cï ke nyic kek. ë looi. So alɛɛcdu ka, so mɛn wän määth, yïn ca leec. Yen ke cak röt thiëëc yïn, ɣɔn an, ŋɔn yïn, Majur Ayuel, abï rɔt gut akël yïn, aca ke muɔɔth kedhie. Can yïn, ee yïn raan tuk riɔ̈ɔ̈k, ku yïn raan tuk tiiŋ. So, we cak leec wedhie wërthii. Kë ba jal lueel, ka ke Nhialic wën mäth cï keek, apiɛth, ku we ya nyïdï, yï Kolnyaŋ, na ye wek wɔ jam ëna tɔ̈ jëlë, ku yɛn yï ye tɔ̈ nou? Yï tɔ̈ jëlë? Na ye wek raan tɔ̈ cï riɛl nhial, ke yɛn yï ma ke yɛn yï atɔ̈ jëlë, ëmën kɔn, ëmën ye ba dït kɔɔr, ku nyankï jëlë, atɔ̈ riɛl thïn. Yɛn yï jɔk, lɔ kï kɔc riɛl, thïk kɔc riɛl. Ëka thii kɔc, yï wɛ̈t ke jabë. So yï wɛ̈t ke yï rɛ̈ɛ̈r aguɔ̈t. Tɛ̈dë bï tɛ̈ ke dhuk athɔ̈ɔ̈c alë Baidït. Tɛ̈dë ke lɛ dït dït ke lɛ yök Baidït. Ma ya lɛ rɛ̈ɛ̈r aguɔ̈t të Baidït. Wɛ̈t ke të Baidït. Ma ya wɛ̈t yïn ma kɔc ku yïn rɛ̈c dït. Ka ke bɛ̈n ke thii kɔc atɔ̈ athɔ̈ɔ̈c. Ma kɔc ke ya yï. Ma yï wɛ̈t yïn atɔ̈, cïn jɔ thïn. Yen atɔ̈ ke wɛl moc wuya. Aman acïn kë dït tɔ̈. Ë dɛ̈ŋ ɛn wël riɛl tɔ̈ tïc. Kë buk looi ke. Wɔɔk manë kɔc jam aa kɔc ke Bor County. So bɛ̈ny Bor County Madiŋ Aliɛr abï yöŋ tɔ̈ piny. Kɔc bɛ̈n, ë Majöŋ Aboi, ke yen ka lui Twic East culture, ŋa tɔ̈ në man köl jiɛɛm wɔ, man Majöŋ Aboi. Ke yen raan ë Twic East, ba ka bï Twic ba lueel, anɔŋ riɛl dun tɔ̈ ba lueel ya. Acïn Nhialic pïïr, wek cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ɣɛn ke Majöŋ Aboi Madiŋ. Ɣɛn raan Twic East, në acting. Ku jɔl a cä diäm, ën ca bä ke youth ajal bɛ mu lɔŋ riɛl. Protocol atɔ̈ tëde. Ɣɛn maath panda Bor County, wɛ̈t alë wo. Ɣɛn cï maktam Malaŋ Ayuɛn, ɣɛn ma ke dït, ca muɔ̈ɔ̈th. Sorry, kɔc ke Nhialic, wek cak muɔ̈ɔ̈th yadä, ala thöny diäär. Ke ba lɛ̈k we, we paan Bor, an, ë Ustaz, kë cɔl wïïr, acie kë piɛŋ ayï, acie kë ye lɛ̈k aa, ee kë ya looi, piɛŋ Nhialic pïïr, an, ë Ustaz, kë ba lɛ̈k we ke, ke an, ë Ustaz, raan yuɛ̈r ëköölë, ke ɣɛn ke piööcë, ë mɔny jiëny jiëny. Raan cɔl Majur Ayuɛn, ɣɛn ke Ustaz dɛ. Në lɔŋ akuma Garaŋ Mabiöör, ke raan ya piŋ wäär ye kɔc training arëët, Atɔŋ Ajaŋ Atɔŋ. So në lɔŋ ë kärca, ee ɣɛn ke ku, ee ɣɛn ke kɔc training, kɛn ë Majöŋ Aboi. Aba lɛ̈k wek ala, Majur Ayuɛn, ë piɔ̈ɔ̈c wïïr jiaac yu wënë, ku ɣɛn ke muk jiaac yu. Ë töŋ bï wek e nyic kënë, ɣɛn ke ya bɛ̈nyde. Na wäär cï riɛɛr, ke jɔ thiëëc akuɔl, ca lɔ wundɛn. Magɔl kɔc, ke gɔl wïïr jiaac yu wënë, nɔŋ ɛn, na wäär cï riɛɛr, ke lɔ wundɛn. Raan cɔl Riɔl Jiëc, yen Majuny Tit, ë raan ŋäŋ Mabiöör, ke kɔc riɛɛr jiaac yu wënë, ku jiël lɔ wundɛn. Kɔc rëër kedhie, aake rëër jiaac yu wënë, ku ɣɛn ke bɛ̈nydɛn. Ustaz ya ku nyic mit piɔ̈ɔ̈c, ku cï nyiɛɛc piööc, ka ye leec Ustaz. Käŋ ke rou, ayan ke rɔt dhil leec, cɔk amɛn kën wek aleec. Ku ya riɛɛr, kë lɔ ke Majur Ayuɛn, ee riɛɛrdiɛ̈. Piɔ̈nden cïn en macakël ë yadä, aka yur Majur Ayuɛn ka cïn macakël looi ë piɔ̈ndiɛ̈, cïn Nhialic pïïr. Kë ya rɔt lueel ya, wäär paan Bor yuɛɛr an, an cïn ater wan keek, kek kï, awär yic cɛn wäär yuɛɛr kënë an wur ënë. Gör ka tiɛc cï wä yuic, aŋun kuɔl ka tiɛc cï wä yuic, ku akɔɔr paan Bor ënë, cïn ater wan keek. Ke ba lueel ke wek kɔckuɔ, ɣɔn thɛɛr cieŋ ë baai, yï Tuic kenë Bor, aake yen ke kɔc kɔc, na cɔl a Tuic ɣɔn, yïn cieŋ cïn cï lɔ juur, yïn jɔ bɛ̈n ku tëëm ajï röt. Ku manë, acuk ŋaat ë dɔ̈ɔ̈r wa bäny ke yuiir ke cïn raan bɛ̈n kɔc, ya Nhialic pïïr. Cïn raan bɛ̈n kɔc aa dhil wei ye wɔɔk aake cie looi. Ku na cä riɛl Tuic wäär yïn cï rin cök kɔ̈k, Ku Malbiɔ̈ɔ̈r acï bï tɔ aya. Ka wäär aliɛp liɛp ba en ë wek kɔckuɔ, acï bï dhil tɔ man. Ka wäär yen ke kuën ë kuën, nɔŋ Tuic, nɔŋ Bor, nɔŋ Duk, acï bï tɔ man. Kë cï ke tɔ, ee yen kë cɔl yïr, ë ka cuk bɛ̈ɛ̈i nhial. Man aa luel cuk we wuɔ̈ɔ̈r wek alamac. Kë ye wɔ we wuɔ̈ɔ̈r, na jɔl ke man ke kɔn yïr, ka cï we piŋ. Ku na wɔ jɔl ke luel ku yïr acï yuɛ̈t, ka piŋ wɔ, cä Nhialic pïïr. Ee tɔ̈ kënë, yen ayuk nhiaar yïn raan ber bɛ riɛl Bor, cɔl riɛldu cɔl cï riɛl ë kɔn ye tɔ ke kueen. Nɔŋ en wutɔ̈l bï kɔɔr ber bɛ̈n piɔ̈ɔ̈c, ke piɔ̈ɔ̈c ke jɔ man yen wäär piɔ̈ɔ̈c ɛn ke. Ee wɛ̈tdiɛ̈ kën ke wek kɔɔr paan Bor. Wɛ̈tdiɛ̈ na kërkï, ye ba bɛ lueel, ke yen koor ayɔm diɛɛk ë piny tɔ̈ nɔ. Aya lueel adɔc cam, ye lueel akoor ayam, we ba luɔny koor ayam. Acie luɔny de tɔ̈ tɔ̈, luɔny Tuic, ɣɛn arëët pïïr. Kënë aa lueel adɔc cam, anɔm be lueel arëët tëde aa nyic. Na cɔk lɛc tɔ̈, ka yï kuur ke ca. Anë lɛc kuɔn ke lɛc ke we Bor, ku koor atɔ̈. Abï ke dhil cam na lɛl le ke bɛ̈n bei. Jam ya. Ku kɔc, ɛn ya dɔ̈, ɛn ë ca ɣɔn kɔ̈k maktab Tuic. Abä ke lɛ̈k we rin, kɔc ke dhïc, raan tueŋ, Alaŋ Ajam, bï rɔt jɔt, raan Kɔŋɔ̈ɔ̈r Payam, raan rou, raan cɔl Yaŋ Deŋ Yak, raan Nyuak Payam, raan diäk, raan cɔl Kuer Ŋɔ̈r Atem, raan Pakëër Payam, raan ŋuan, raan cɔl Garaŋ Bul Rim, raan Nyuak yadäŋ, raan Gɔ̈k piɔ̈n Nhialic pïïr, wek cä ke leec. Raan cɔl Majur Ayuɛl, cä leec arëët yic. Ɣɔn ë kɔn kɔc tɛ̈ɛ̈m, raan cɔl Mabiöör Deŋic. Cä bï lueel ɣɛn ku luɛl ɣɛn bä piɔ̈u, a ɣɔn acï bï la dhiɛl piny. Ku man thiɔ̈k ku nɔŋ dädït abër Majur Ayuɛl ta, acä bɛ jɔɔc, wek cä ke leec. Ayen, Majur Ayuɛl, du nyic ku la yäŋ atɔ̈ kenë yïn. Kë buk jal looi kë, raan ë Duk, raan ë Duk, raan ë Duk tɔ̈. Raan ë Duk alë Lual Mathiaŋ akën bɛ̈n. Go na Lual Mathiaŋ ke kën bɛ̈n, wek kɔc culture wac, dhaman acuk jäl arëët. Yak jäl ciɛɛŋ, wäär ke wɔ Juba, akuma ë cï cä ke looi. Wek ke kën akuma cï juiir, ku na cï juiir, ke ka yen ŋa bɛ̈n nyinde. Wac la dhuk Bor County. Akuma Bor County wäär anɔŋ ë tɔ̈ ke rou yï Gɔŋic kën Mayarɛɛc. Gɔŋic amur thii ë Gɔ̈k, Mayarɛɛc amur thii Athɔɔc. Man Gɔŋic aliu, Mayarɛɛc atɔ̈. Mayarɛɛc ka bï jäl bɛ̈n. An ke Mayarɛɛc akuan. Ke ka rin thiëk ëkä. Alui akuma cï we cɔɔl ë yemɛn köölë. An cï jäl arëtaai. Wa raan akuma yuiir. Ee akuma ya tɛ̈n wei thïn. Kë kaar ba lueel ëkën, acïn dït bɛ̈n ë la thïn. Ke bï tënë man kööl aya lɛc dhuk ë thiik ë Baidït në kë cï looi. Ë thiik ë Baidït wäär jiël ënë, kɔc aake jiël ke ye ke woi ke bï ke la yuëër. Ëna wäär ë lokku, wɔ cï bï nyuc ɣɔn Majöŋ Jɔɔk. Ku jäl jam, jäl lueel wël ë thiik ë Baidït. Yuëër. Ayen ŋɛk jam yen ë riɛl ë runde ku ke yï yuëër cï man ë ɣɛn an yï yuëër. Ya lueel akuma, ku man köölë. Ku ye ɣɛn yï yuëër miäkduur. Ya lueel akë ɣɛn cï wit, can wëër ë teem. Wän yï ba yuëër. Kë yan kënë lueel aya, ɣɛn ë cï ŋeeny. Yen ke yan wɛ̈ɛ̈t ë lueel aya. Ku na pälkï ɣɛn wään bï ya ɣɛn yuëër ë cï ɣɛn dhil yuëër ë cä mony. Ee ya woi ye kɔc. Kë ba lueel man ë kë, wël thii, ŋɛk kenë runde, ku ŋɛk kenë köölde. We cuk ke leec në kë ca looi. Ku wël ë ke wä lɔ kuëny cï wä lɔŋkï. Wël ë ke dɔ̈ɔ̈r payam, bï lueel ke bï yuëën. Amuku piny we thultɛ̈ɛ̈n ku akumada, ayuk lueel ë thiɔ̈ɔ̈r abï yiic kandë. Ku na cï yiic deu, ke ka buk ke dhiɛc ke wït keek. Yan Baidït acïn raan yuk woi bï tɔ̈ ënɔm, ayuk woi bï röt thiic ke riɛɛk arëët ke juëc thïn ë run. Ku na cä riɛɛk ë wek juëc, ku wek aabï kɔc dhil jam. Man aya lɛc bï dɔm Majur Ayuen man ë ŋɛ̈ɛ̈r ë yuith. Alɔ bï gɔ̈ɔ̈r piny raan wäär ku bï yuith wek ca leec. Bï riɛl bï ya tök ku ba riɛl yen muk. Kë ba jiɛɛl ëtök, wek kɔc dït kuɔ, naŋ akuma muk Jɔŋlei, jiël a wek thul tɛ̈ɛ̈n acïn të yen ë dac yök, yen ke të yen ë yök kënë. Kë kaar ba luel kan ë ma ya rɛɛc, töŋ ë rɛ̈ɛ̈k ɣɛn, an ee cï riɛl jäl bï yök, an ee cï riɛl jäl bï yök ɣɛn cï dït an ee go riɛl kan ë buk ba ya maŋɔ̈r gɔɔk, ku jäl ba ya maŋɔ̈r röt thiik ë rɛ̈ɛ̈kë, ku jäl ba ya maŋɔ̈r kɔc dït wäär. Aku cie man kɔn aŋa dɛ maŋɔ̈r ŋoot röt dït. Ë yan ë tëde lueel aya, wïr acuŋ ŋïn wek kɔc aa kɛ̈ɛ̈k ë rɛ̈ɛ̈r wɛ̈t lueel. Ë röt thii acä jɔ maan ku ke cie tiel piny nɔm ë riɛɛr ku ta ciɛth nɔm ŋïn ka juëcku. Kë cï kɔc aa räm thïn ye wek wɔ ŋëm ku wɔ ye ɣɔm wek kɔc dït aka ba lɛ̈k wek. Acie riɛɛr. Ë ye riɛɛr ë ca nyic ke ɣɛn ë buk, ku bɛ nyic ke ɣɛn ë raan thiin ë malɔ̈ɔ̈r, ku bɛ nyic ke ɣɛn ë raan thiin cï dït, ku bɛ nyic ke ɣɛn ë mony dït ë ye riɛɛr ye kɔc tëŋ ë ɣɛn ë kënë kueen. Kë cï kɔc kɛ̈k kaar ba lɛ̈k wek wä akuma Jɔŋlei. Raan thiin bï la maan abï la maan ku abä ba ye. Wɔ cï aa dek miäu wek kɔc dït. Wɔ cï aa dek miäu wek kɔc aa kɛ̈k ë yuic dït. Kɔc aa dek miäu kedhie. Yïn raan thiin bï la maan, man ku na cï dek ke yen ë kaka. Na yï dek ke ka bä puɔ̈l. Miäu ke tɔŋ abëi yuic dït wek kɔc dït. Na ye wek cä jaŋ Ayuen tääu nhial wäär, ba jaŋ Ayuen bï baai looi. Kë cï kɔc aa räm yuic dït ë miäu. Cakï miäu nyiɛɛi ë tuuk malɔ̈ɔ̈r. Miäu aliu Kuɔl Yɔ̈r, aliu Yɔ̈r Wut, aliu Rumbek ku Kacäŋ. Ya ye liu Madiŋ, ku le liu Aguc bï la guɔ̈k abï, ku le guɔ̈k Duken, kë ba ë tɛ̈ cï cieŋ acïn paan yï miäu cieŋ. Wën wek kɔc dït aya luɛɛl, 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 anyaai ke miäu tuuk malɔ̈ɔ̈r, ku nyaai ke ɣer ayï ke kɔc aa räm ë yuic dït. Kɔc aya dek ëmën ku jɔl raan jël lɔ tëde yuic. Acï wën ë wun wiël ka yuk kaar kënë yic, bï dai la yuk. Wek aa nïn ke paan Bor, wek acï kuëër kä. Wek aa ya akuma Jɔŋlei, wek kɔc rɛ̈ɛ̈r tënë. Ku kɔc ke kek aa ye kɔc dït ke paan Bor. Dhaman akor bï jäl ënɔŋ ɛn. Wek miäu ke thɔ̈n wek ku wek ca leec. Ku riɛl acie maan wek kɔc duɔ̈k röt ë maan. Man wek ca leec ku jamdiɛ̈ kɔc. Ayen, ajuɔt yïn cuk piŋ apiɛth. Kë raan ëbɛ̈n ëmënë, ku wek ba yï rɔt dɔ̈ɔ̈r. Ku na yï dɔ̈ɔ̈r, ku raan töŋ, Kuluk Payam, arɔt dɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n. Ku na cï bɛ̈n, ke ka wɔ ba lɛ̈k ke cï kɔc Kuluk lɔ ba mat. Man, yïn cu welcome. Ka wɔ ba lɛ̈k ke cï kɔc Kuluk mat. Wek diäär ke Baidït, gam ë kurthi, kurthi, kääc ke nhial. Wek rɛ̈ɛ̈r ë kurthi. Thiëëc Nhialic piny. Baidït weye. Kuluk weye. Athiɛɛn Nhialic piny. Wek cak muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, wek kɔc paan Bor, ku kɔc bänydït ke akuma, bï lɔ bänydït ke Baidït, abën lɔ Duken, ku Tuic ëbɛ̈n. Wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Abï lueel ayï muɔi aliɛm, wo cï a jam dhoŋ Bor. A jam dhoŋ aliɛm, wo cï ɛn bï piŋ. Ku dhaman ya koor, wek cak leec. Raan tueŋ ba dhuɔl lɛɛc, ee chairman youth Baidït, Kuɔl. Lual Kuɔl. Lual Kuɔl, en ke bɛ̈ny youth, alɛ jan cï wërënda cï bɛ̈n lööm, ku ka muɔi yuŋ ŋɔ̈ɔ̈th ke bï dhun nɔm. Kɛn kën kuɔl ɣɔ̈k kën yic, akɔɔr Baidït ka kaar bä ke leec. Wek kɔc Baidït, bɛ̈ny de youth, bï lɔ community, man ye Mawun Athɛlwɛl. Amääth wek wedhie, ku alec wek wedhie ë dɔ̈ɔ̈r cak la looi wäär piny de piny kaman. Wec ë jiɛɛrduɔn acak nyuɔɔth ë jiɛɛrduɔn, yen a wek ë the most peaceful community paan Bor. Në kënë muɔk thïn. Këde rou, en bɛn jam thïn ë këde mänydɛn wäär cuk lueel. Many kënë ku cak bɛ̈ɛ̈c kɔ̈r agut cï run dï, ke kë kɔɔr ku bï kan gam, ku acï kɔc juëc acïk kuɔ̈c la löŋ, yïn ë apor käŋ, ɣɔ̈k aa cuet keek, ku mïth aa dhal ke. Ka cït kakë aa ye tɔ̈. Ee wɔ jam wërë ke gɛmku, ku cï kɔc bï la kuɔl alöŋ, ku cïn ala, aliap guaar leeth, abï guaar adhuk wär akön, ku yïn ë wär akön, kan cuk jɔl miɛt. Ku bäk wërëŋda bäk dhun nɔm. Raan cï riɛɛr aye tiëŋ nhial. Ku na jal riɛɛr ke kɔm tɔ piny, ee jam bï bɛ dhiɛc ke dïït nhial. Aman abäk löŋ ë wekɔ̈k baai dït. Dhaman de kuur, ke ka ba leec, aröt thii kek ë mɛ̈thkiɛ̈, kɔc nyic ɛn. Rin ca kɛn ke lueel nhial. Wën ka bɛ̈n jäl guur, ɛn ë cɔl Makuany. Kuany Akuɛt, Akuën Waal. Raan ë ket koŋ aba wël ë nɔn raan nyic en diënë. Ciɛɛt këda. O wut akɔɔr, ku ka rin ë thon puɔth wut aya thɔŋ ke wun ë deŋ jalaŋ. Aywa, thɔn mac awɔldɛn acie nyuc luɔk kɔɔth yeru ɛn ke. Aba tem kɔ̈u. O wele koŋ aba wele, aba wele koŋ aba. Aji ya kiri dor ke koŋ aba wele, aba we. Dït acie dït buɔɔr. Ë dït ŋuan liɔr an kɔc waat, ë wulë në kun apuɔl. Wek kɔc puɔl. Ë thɛl ka puɔt thok ke wäär cï wok la guai. Ku wok la dhuk. Yïr, ë këde dɔ̈ɔ̈r. Wok kuc röt wan athɔ̈i. Wën ke kun nyic röt kënë. Wok cï ciɛɛt wën acak nyuɔ̈th, ayuk lueel wok, wok cï gäär, wok cï röt nyiëë wan gäär, ë acïn kë ben ku kuc. Yuk röt bɛ maar wëŋda. Ku kënë en ke gɔ̈i de wek cak le rin ke Bɛ̈nydït. Yïn a wok kɔc Madina, kɔc kɔ̈k ke buk ke jam thiɛɛi tök alɛ. So na cï thök ënë, ë ka cïn jam dït bɛ̈ɛ̈r tɔ̈ ënë, ku ke döŋ kɔc ke rou të cïn dhiac. Yen a wël piɛth cï raan Kuluk Payam ke lueel, ku ye raan Awerial. Wërë ka ŋoot kë kën, atɔ̈ cï wïc nhial, ku na le wɛ̈t dïïr, abuk dhuɔ̈c ciëën. Kënë, kë tɔ̈ kënë. Kë bï wala thïn, kɔc jäl döŋ, ë bɛ̈ny Bor County. Ke rem rɔt jal yɔu. Wäär ke në deputy chairman, Baidït Payam, ke bɛ̈ny liu wän ke tɔ̈. Wäär tɛ̈ɛ̈n, an ke gɛ̈t warɛgɛ, wän ke thany yen, ku jal tuɔɔc lɔŋ tï. Wäär can tuɔɔc lɔŋ tï, ë ka bï ŋot ke lɔ pany cök, wun cïn wërë lɔ, la ku cal Macal Mayen, Macal Mayen ke raan cï kuany, ë kɔ̈k ke Baidït, en ke bɛ̈nyden. Ku jɔl a bɛ̈ny ke youth ke Baidït. Ku luɛl kɔ̈k ke Baidït, ke awo bɛ̈n, awo yïr ke kɔ̈k ke Kuluk Payam, awo bɛ̈n ë pɛɛi nïn 25. Ë kënë acï luel, ë kënë apiɛth. Ku wɔ ye kɔ̈k ke Baidït, acïn raan lëu ku gäi raan ë Baidït. Ke ku cï bɛ̈n ka buk ke nyuɔ̈ɔ̈c. Ë kënë alɛc ɛn Macal Mayen të tɔ̈ ënë tënë, wäär cï wɔ rɔt gɔl yam, ë wɔ wën a nyuɔ̈ɔ̈c, aa yït ɛn wäär ë piɔth rin ke Baidït tɔ̈ në gɔl yam. Aya lɛc jiël kënë. Alɛc jiëndë, ë wäär bï wɔ jäl, ku wɔ ye kɔ̈k ke Baidït, aa kɔ̈k ke cï ke cin kaam, kɔc cï ke piɔ̈ɔ̈th kaam ke ye kɔ̈k ke Baidït, ke kɔ̈k ke, keek aa ke cɔk wɔ jäl, acä ke wɔ bä kueer rin, aa kɔc cï wɔ ken yök, ku ka wëu ken yök, keek aa kɔc, keek aa cɔk anï piɔ̈ɔ̈th ëköölë, nɔŋ kɔc tɔ̈ aɣeer, ku kɔc tɔ̈ baai, ku kɔc tɔ̈ në Juba. Aa ke cin bï kur, ku näk lɔ, ku kɔc ke wëu bï bot, abï ke lɔ lɔŋ piny, ku lɔ kɔc tiëm, kɔc aa ke tiëm rinken. Keek ke kɔ̈kkë, aa kaar, ën kɔc ke cin maŋ, aa diäk, ke aa ke cɔk anï piɔ̈ɔ̈th, arëët thaŋ jiɛɛm wɔ. Man kɔc ke we cin, ku man ke we cin keek ke kɔ̈kkë. Tök, ku rou, ku diäk. Haleluya. Yen kënë, të bɛ̈n ɛn ëdë, Majer Mabiöör, yam Majer Adhela, cï jam, ɛn nɔŋ piɔ̈u bɛ̈n wën ë jɔŋ riääk. Ku man kïn wɔ bɛ̈n, ku wɔ tɔ̈ wën ë week. Ku na tɔ̈ wën ë week, ke ɛn, acïn këdiɛ̈n tɔ̈, Anɔŋ tuac tɔ̈ ɛn thïn, ku ɛn, amit në ke diäk found, aba ke gäm week, ke we akutnɔm loi kënë, amanë ë cïn mac kadhal kënë. Ɛn cï thiëëc ëdë, wäär, ë nyan këda, Acol Alel Jɔk, ku Deŋ Alel Jɔk, ku Deŋ Baidït. Aa ke cï wɔ luöny wɔŋ aluɛɛl kë wɔŋ cï rɔt ɣor. Wäär cï ke piɔ̈n miɛt bï wɔ guɔl yɛr. Go luel miɛt piɔ̈nda, ku wɔ mïth ka liɛɛr abuk gaap, ku wɔ yen wɔŋ aluɛɛl, ee wɔŋ cï rɔt ɣor, ku wɔŋ ë cu cuɛt wäär bï wɔ guɔl yɛr. Manë, alɛcku ke tɔ̈ aɣeer, manë abï lɛcde abï piŋ. Kë rɔt jal looi, yïn Majur Macar, Macar Anyaak, yïn rɔt jal juiir, ku ba jal bɛ̈n, yïn ke bɛ̈ny Baidït. Ku na ca jal, kan ka guɔ aa ke lɔ looi. Man, ka lɔ kan kɔn ka thiik ke, kan ke luɛɛl bï ba jal thɔn. Ba bɛ̈n, ba Madiŋ Aliɛɛr, ke ye bɛ̈ny ë Bor County, ku yen ë bɛ̈ny tɔ̈ në state dia, aba jal bï cɔɔl, ku buk jam jal gam, man yïn ca leec, ku yïn ca cɔɔl, bär. Ee yen ke thok de kɔc ke kaca kënë, na le bɛ̈ny, ke wɔ naŋ raan piny, bɛ̈ny de yïn, Caba Maŋ Akuei Bor, Kun John Clay Cenkɔ̈u, yen ke kën yïn rɔt jɔt, yen ke bɛ̈ny de Caba Maŋ Akuei tɔ̈ në Bor Town, yen ke kën bɛ̈ny de Mathia, Kou Mayan Kou, yen ke kën bɛ̈ny de Batuny, bɛ̈ny de Biɔm, yen ke kën Alɛŋ Jɔl Alɛŋ. Jɔl ke jɔl bɛ̈ny mat wok kɔc, aa kek akën biäk de nɔm në, ke nɔm biäk Baidït, jɔl a bɛ̈ny den Jual Kuɔl Alɛŋ, yïn jɔl a tueŋ bɛ̈ny. Ee yen wek kɔc kɔ̈k wek cak muɔ̈th. Rin jɔl a le cak piŋ an ke Majur Macar Anyaak. Wok aa ke juëër kënë wäär wän Manyaŋ Kuɔl Lual Anyaak. So wek Thalatïn wek cak muɔ̈th. Akuma dɛ̈t Jɔŋlei, wek cak muɔ̈th. Wek mɛn cä, wek cak muɔ̈th. Wek cak looi wäär, ë kë piɛth ke arëët. Kë bä kɔn looi ke kɔc ciëën ke bäny. Manyaŋ yïn bï rɔt jɔt. Aŋuŋ thii. Rial nyɔk. Rial nyɔk kɔ̈k. Aywa, bäkë tueŋ ëdë. Aŋö ko? Aŋö Manyuɔn? Ee yen wek baai. Raan cɔl Aŋö Manyuɔn aliu wek muɔny Biɔŋ. Aywa, bä tït. Wek kɔc Baidït, ku ya kɔc Bor, kɔckë, kek aa bäny ciɛɛn ke Baidït, yan ke jɔl a muk thul keek. Wɔ tɔ̈, ke wɔ cï röt piŋ, ë wɛ̈t tök ayuk lueel. Ku ɣɛn, aya nhiaar bä ke cin mäŋ ke kɔ̈k, wɔ cï röt piŋ. Ka nyuɔc. Kë bän gɔl ë jam kë, wek ca leec wek paandït cï guëër. An, ke cɔl kɔc kan ë baai. Man, an cï yɔ̈ɔ̈k piny ë thiëëc yïn bä kɔc la biöök, wala wek cä ke biöök, ku wek bä ruai. Ke an jam wek cä ke biöök, ku wek bä ruai. Thuny athuun ye ëmɛn-kë, ë raan Kolnyaŋ. Yen ke mïïr ɛn bɛ̈n wäär adhuɔny, bɛ̈n wäär në kɔc, ë bɛ̈n adhuɔny yen ke mïït en Kolnyaŋ. Awäär kan bɔ̈ Juba ku jaal kɔc ku luɛl abäk ëda. Yïn cï gɔŋ ë cak kuac, ku lɔ nhial Maluɛɛl rɔt duɔ̈ɔ̈ny, ku lɔ Majur Ayuɛɛr rɔt duɔ̈ɔ̈ny. Ku raan ë kë cï teem Aliau ë looi adë. Kɔc abï ya jam ku lueel ala, aka bä jäl tïŋ. Ajäl kuc wɛ̈t ke ca cieŋ bï lɔ nɔŋ däŋ. Ke an, luel aca cieŋ bï nɔŋ däŋ. Wɔ ke cï lɔ bä nɔŋ Lual Biël wäär wek paan. Wɔ ke cï lɔ Juba. Alɔ Juba, gok lueel payam ada cï ber thuk kɔc kën pol. Na polku, ke ka nɔŋ kɔc cï bï jam wäär, ku lueel, ya tëdun yïn Baidït acä lëu. Aca bɛ wo yï man, ye Madiŋ. Go yen kënë, piɛth miɔɔc ke kuɔn anɔŋ, acï raan lande acɔɔk ku yiëë. Ke ŋɛk yï bɛ cök. Yak tɔ̈ nɔm yï wek aca kuɔ̈r wal, ya wal yam dɛ̈ cï bɛ̈n ë wël tök atɔ̈ ke, yen aba cuɔk ke wek. Kë bän jam thïn kë. Wek pandɛn cï guiir. Man cï a jam ayïn Baidït yïn ku kɔɔr. Baidït acï ke lëu. Kɔc akën kɔn amat ɣɔn yï ke ke nïïm thïn, ku bï yï jäl kuaak, bï ka yïn ë luel ke wën awɛlɛn ë ka lɔ, ku wën nyan kɛ̈i, ku wën ë wac. Akë ka lëu wek kä. Ke yɔn jam aya. Këdiɛ̈n ë kë ca mat. Na cakë bɛ ya wɛ̈t ke tik, ku yïk thiëëk, ke ka kɔɔr ke yïndiɛ̈n. Man ee kënë acï wek alë, de ba jɔ dhuɔl wek ke. Aca kɔɔr de raan riɛɛr, ku yï raan muɔɔr thɔn ë yïr, akuc mɛ̈i ë yïr, ka cï yïr lëu. Ku cï jɔl aa kɔc cie man ë ku wäär raan ɛn bï lëu, ke ye jam ë ka bï kuany alɔ ka cï raan tök, ku alɔ ka ba tom dan. Wäär thiëc ɛn thok ë radio, an, ee yï yïr mac ɣɔn thiëëc, wok aa jäl thiëc kɔ̈u Jɔŋlei, luel akan da lɔ yïr ëdë. Ca yïr mac akën, yïr mac kɔn, yïr akën mac ba jäl a yom ya du. Ku yïr ë ca mac. Ku na ye wël ë ca jam, a yïr acu mac ŋadï. Kë ban jäl jam ke we paanden. Apiɛth man cï Baidït ë looi. Ku ka piɛth ku thɔ̈n ë bï ya. Ka ne luel ma ya rɛc ke ke ka tɔ. Yen ë piath man, ku ba ke nïïm kuur. Ku kë yen ë bɛ la yen ë cɔk. Apiɛth ya de wɔ bäny, ku bɛ ya la jam wuɔ̈r ku aya, ku yuk lueel ë tɔŋ acuk kɔɔr. Ayï raan lueel man ku lueel ke dït, ku raan ë cie lɔ kɔ̈ɔ̈c kɔ̈k ke nïïm ku lueel yïn ŋadï yïn ke tɔŋ looi, ku yïn ŋadï yïn ke tɔŋ looi. Ayï raan bä bɛ̈n ku puɔɔk ke kɔ̈k yïn tëë wëlë, ku tëë wëlë, ku yïn cïn amaar wël kɔc. Ku yen we bä thɔ̈n ya we bäny, abï lɔ gudu. Jam ŋɛk la jam ke kɔ̈k. Na ye kɔc ciën ke ka ca ke bï rip. Aca ke bï rip aguc wäär la la na liau aca lɛ̈k ke ku la na nɔŋ raan ë nɔŋ tiŋde në cï kɔɔr aliau, anɔŋ nyandu në ca kɔɔr, ke du kɔɔr ëman ë wɔ dɔm ke ku wɔ mac ken. Wɛ̈t ë wäär acï piŋ. Aca bɛ yöök ku la la lëc, ma jam kundu kɛn ë kɔc aliau. Man ë ma jam kundu kɔc aliau, an cï kör lëc lɔ kën kɔc, go ke piŋ. Acï lëc lɔ ke kɔc. Go yen ke bɛ̈ny raan nyuɔɔth, ku na cak a jam ku lueel lec acï lɔ, ku leer lec, ke yïn cie bɛ̈ny. Man akɔɔr bï raan aa nyic ke. Ke ban jam ku we paandɛn cï guiir. Läŋkë wɔ, we kɔc dït Nhialic, we läŋ kek ya bä lɔ̈ŋ wɔ. Wɔ cï riɔ̈ɔ̈c. Ëna lok ku tëde yïr man ë ka luel alɛ ajɔk atɔ̈ en. Ɛn jal thiëc cï jɔk bï lɔ duɔl ënɔ. Jɔk ye bï lɔ ka bï kɔc, abï kɔc thïn, kɔc jɔk yïr ënɔ. Ayï kɔc lɔ kanitha, ku läŋ kɔc. Thou yen akɔɔr bä lɛ̈k kɔc, yïr acïn jɔŋde. Ë ya raan cï riɛɛr. Jɔl mama, Nyakɔndït, yïn cuk muɔ̈ɔ̈th arëët, ku apiɛth we diäär ke Baidït, ku awec cin maŋ Nyankɔndït, ku ale kɔc lɔŋ tï, raan ë yïn kɔc riɛɛr ku power, ë jɔl Nyakɔt. Man we diäär ke Baidït maŋ ke wec cin ë. Raan ë leec bï dɛɛr kööldä, bï bɛ looi, we 30 kuɔn ke Baidït, ŋɛ̈r anɔn akɔ̈l ke. Wɔ cï mat, man acïn adiɛɛr na ca we thiic lɔ Juba, ka lek aliau, ka lek ciɛɛr, ka lek bɛ̈ɛ̈i, ke we yet we thok tomde ku yak dɔl. Acath ke raan riɛl ya. Cath ke raan riɛl. Kënë ke lɛ̈k week, bï unity dɛn cuk bï yök, ku wɔ yï cabab, a wek aa ke gɔl we 30 guɔ. Thou löŋ cä wek, yen ka cä wɔ wän ke kɔ̈k. Ku la raan ë ŋaar raan nɔm ë raan jɔl Gäräŋ thiäk. Na ku raan cï Gäräŋ thiäk lɔ piny, guɔ bɛ bɛ̈n. Abɛ lɔ piny ëmën, ke raan Aŋakuɛth abë bɛ̈n. Na lɔ raan Aŋakuɛth piny, ke raan ë Pathuyith yï lɔ kɔ̈k. Kë raan cï raan dït, ë jɔl raan adï adït. Ee ŋɛɛr ka nɔŋ nyin de bï looi. Thou kënë ë unity da nyuɔɔth. Ku na ye dït man ë ka ŋa bï ke wɔ kum ke ku miäkdu. Ku kën aliu panda. Ku yen kën wek kɔ̈kë. Panda yï cieŋ ë ciëŋde, man ë tëtë dɛn cieŋku, acieŋku. Dɛ ba dhuɔl kë. Ke tëtë ba rɔt riɔu guan ke jaa. Ŋënë kën ë jam bɛ̈n. Ee ke ye paar acie ke ye lɔc, acie röt yï lɔc. Ee ke ye paar, ëna luel aka bï ŋɔ̈ɔ̈r akë, abï lɔ kuc akë, ka le luel aku ŋadï acuk kɔɔr. Ku wään raan ɛn bï looi nɔn raan ca rɛɛc bï looi. Na yak thöŋ kë käŋ ke yic abï looi. Bï dom tɛ̈ɛ̈m ë wat agäŋdiɛ̈. Wään raan ɛn bï looi tiaam we baai. Wään raan ɛn bï looi tiaam. Acie ca riɛɛr awäär kɔc. Ee planning ë ŋɛk. Yen ke tiaam ɛn bï looi. Bï looi, lɔ ku looi ŋö? Lɔ ku bï kɔɔr ye tueŋ, na ya mac kɔɔr ye, ku ye bï ku ye ŋën ke Majur Ayuen cï cooc baai, go dhuk ku dhuk kɔɔr ye, dhuk ke ciëën, ku le Kɔnyɔk, le ke dhuɔ̈k cï luui, guɔ bɛ̈n ku muɔɔk, guɔ kɔɔr ye, guɔ ke dhuɔ̈k ciëën, ku la Kɔnyɔk, la ke bɛ̈i tueŋ. Ënë ka can bï looi, ënë ka can bï la tiaam. Man yïn raan jam ba dom lɔ liau, ku cïn ke thïn tëdiɛ̈n, ya dom mar amar ba yï yiɛ̈n mar. Ku wun wau jɔŋ. Athiɛɛn na yïn pïïr. Athiɛɛn na yïn pïïr. Athiɛɛn na yïn pïïr. Wäär bï wɔ lɔ thïn, bï wɔ lɔ lɔŋ tï. Kë wɔ cï kɔc bï ba kueer, kɔc nɔm aa cï ke luöi wɔ. Lakin raan tök, ku jɔl raan acï nya kɔɔr, aba lueel, wäär bï wɔ jäl, ka mɔcɔnɛra kë wɔ ye kɔc Bor County, miɔɔrde, yen ke kɔn ku teem röt miɔɔr duur, gɔl wɔ cun rɔt. So, yen ke ka mɔcɔnɛra, acïn këden tɔ̈ kenë yen, cuk yum këde kenë ye, lakin piɔ̈nde, acï bï gam wɔ ku lueel miɔɔrdiɛn, cɔl aliu ka ba gam wek, ka ba gam miɔɔrde, amiɔɔrde acuk cuer. Aman ë tiɛmdɛn, ka mɔcɔnɛra Bor County, gölden bääny, ku lɔ tiɛm pul payam, atɔ̈ kenë yen. Madiŋ Aliɛɛr abï jɔl bɛ̈n ke raan akër, buk jɔl a tueŋ. Athiɛɛn Nhialic pïïr, wek ca ke muɔ̈th rin ku wun wäär ku jɔŋdït ajël. Akuma Jonglei State aca muɔ̈th rin ku wun wäär ku jɔŋdït ajël. Akuma Bor County aca muɔ̈th rin ku wun wäär jɔŋdït ajël. Yen ke cök akuma Tuic ku Duken, alööŋ ke akuma kakë. Yen ke cök kɔc kanitha, wek ca ke muɔ̈th rin ku wun wäär ku jɔŋdït ajël. Alamat, wek ca ke muɔ̈th rin ku wun wäär ku jɔŋdït ajël. Diäär, wek ca ke muɔ̈th rin ku wun wäär ku jɔŋdït ajël. Ke luɛɛl ke wek panda, alec Nhialic. An ka cɔl Madiŋ, Madiŋ Aliɛɛr, Aliɛɛr Gäi. Ke kääc ɛn ënë, an kääc ɛn ë bɛ̈ny Bor County. Ka tɛ̈ ɛn kek thïn, aka ka juɛɛr kuɔn ke yuic. Ke ba lueel man ban kony, Majur Ayuel kɔ. Majur kɔ. Athɔn kɔ. Akol, Deŋ Abiëi kɔ, bɛ̈i ke kɔ ke diäk. Akol Deŋ, Majur Ayuel, Jɔŋ. Akan ke kɔɔk. Ke ko. Aban wala. We panda. We Bor County. We yak Jonglei State. Wa je tiam. Kë ba kɔn lueel de kë thiin lɛɛm apath. Yɔŋ we yïn nhiaar we Bor County ku yak Jonglei State. Ku lɔ ka cak ade thiin de kërɛ ŋuan cï ka liu. Ë? Nɔŋ thiin de kërɛ ŋuan cï yïn. Ka ya kɔc ke nɔŋ thiin de lël kë na ben riɛl cuat piny. Tɔ ma bɛ̈n. Alo. Majur ko, ku ya dï ko. Jɔko. Abaka, Majur ko, Akur Yar Baai. Lɔ ku mɔn anɔm goro, raan yɔm abak thɔn raan cï raan ë mei, kok ma cuɔt yï mony gɔŋ arɔɔr, gɔl cie mony gɔŋ arɔɔr, a mony gɔŋ Bor. Ka piŋ? Kok ma cuɔt yï mony gɔŋ arɔɔr, gɔl cie mony gɔŋ arɔɔr, a mony gɔŋ Bor. Akur Yar ko, Akur Yar yo. Akur Yar gɔr, Akur Yar gɔr. Liu. Eh? Aliu. Aywa. Yïn pa, cï raan töŋ dït jiɛɛi tääu ke ya guɔ bɛ̈ny, ke diɛn töŋ jiɛɛi, ke tɛ̈ɛ̈u. Yen ameliɛt. Cïn dït ameliɛt. ke luel Madiŋ Aliɛɛr luel kuɔr kënë. Abï lɔ mïth diaau. Awek kɔc ke Bor County, wek kɔc ke Jonglei State. Ke an kɔc ke nyuɔ̈th. Wek ye kɔc guëër ke Baidït, ku ya kɔc guëër ke Jonglei State. Ë kɔc ke wäär ku yök ke mam riɛl cï rɔt jɔt. Thiëëc Nhialic pïïr. Pïïr, aa cït bɛ̈ny ke, aa cït jɔt rɔn ke jiëc, bï ke thiëëc ë paan amoc, ku cï gam thöl ë wɔ lɔ. Ë kɔc ke wäär ke diäk ku yök ke Baidït wäär, kɔc acï lööm dhöl, kɔc acï lööm dhöl, aa luel an, ë la dɔm. Ku ɣɔn cie ke bï gam, amëliɛtkë, ka cam lony dhöl, yen ke ya wek nyuɔ̈th ke bä ke lueel. Aye ke bä ke lueel wek yen, ayï bä ku diäk, wek la tɛ̈n, cïk lɔ kɔc yiic. Këdiɛ̈n ë ya lueel ke yïn wakë, wek baai. Ala mac thiëth kuɔn kë bä nɔŋ kë thiin ë yen wek. Piɛŋkë, nɔŋ kë thiin na cie kɔc aa daak, ke ye yen kɔc. Yɔŋ wek yïn nhiaar, yïn jɔl nyan kɔc. Wek nɔŋ kë thiin bä thiin ë juak ku bï. Alo, gɔl Atɔŋ Mabiöör, yï kɔc lɔ tuöt, ya yïn a wun. Ku akuma, ee wäär tɔ̈ wek röör, ku wek cï thiëm. Yöŋ aye kura ke yak miɔɔc, ku kër paan raan cï piɔ̈u yen ke yen ë lueel. Ëbɛ̈n kuɔn ku ja jär piɔ̈u yen nyan kɔɔr ke man wec riɛɛr. Yöŋ yak miɔɔc, yöŋ wek yïn nyɔ̈. Ana ka kum thiin aa riɛɛr kɔc kër kura, kë tïc yic. Yöŋ wek nhiaar abä ɣɔ̈k kuɔn bä ka yic wek pɛ̈i. Ku yöŋ wek nyɔ̈ŋ kër juäc. Yïn ma pɛ̈n, yöŋ rɛc yöŋ, cï bä wär lɔ wä bï ɣɔn yöök. Wek a wun lɔ döi puɔ̈th, yöŋ rɛc yöŋ kë thiin, bï dɔm gäär yïn piny. Ka tɛ̈ɛ̈u raan ke Jonglei ka lueel kɔ̈k ë yïn, kë thiin den kë. Kë cï raan bï rial yïn. Ë kë diɛn ë kääc yɛn tënë, kë le wek wä panda. Wek röt thiik Baidït, ku yak röt thiik Bor County. Kɛn Madiŋ Aliɛɛr, ë ca lueel wär anyaai kë röt anyaai ke ye. Wek kɔ̈k ë yïn. Ka la mat. La mat ke yök tɔŋ man ke cï cuk duööc thïn raan ai. Wɔ cï röt wei. Yök ku cak kɛn wɔ dök la thïn. Ke le wɔ wärɛ. Kɛn Madiŋ Aliɛɛr. Ke man thiin tɔ̈ wɔ ke le. Ku nɔm cïn mat. Ë raan cï raan yuër, raan yuër, raan cï raan yuër, kɛ̈k raan piny tï. Ku ë lɔc kë thök. Wɔ buk door. Ku dhil piny raan abuk ayäŋ abuk dhiël ënë. Ë ke cɔk kɔɔk lɔŋ tï, adhiɛl ke kɔɔk lɔŋda. Ka buk ke jal lueel ëmën kɔn, amu ca kɛl ke Madiŋ ënë. Ku ë paan ë cï guiir. Ku wek kɔn ë lueel röt, yï baai, Anyidi, ku Makuac, ku Kolnyaŋ. Kë loi, ë kë cï kɔc riɔ̈ɔ̈k. Acï kë yïn kɔc tɔŋ kënë Baidït. Ɣɔn guɛc ë Baidït, lënë gɔŋ yic baai, ë guɛc kɔ̈k Makuac tɔ̈, ku ë guɛc kɔ̈k Jalle tɔ̈, ku ë guɛc kɔ̈k Kolnyaŋ tɔ̈, ku thar bɛ rul akï rɔt bï ruɔk piny pe yɛm kɔ̈k ke. Can ka de bɛ̈n, ka de bɛ̈n, aye luel ke jäl aka cï kɔ̈k Baidït acï wum, kom yic. Can kom yic acï bɛ jam piɛth. Athiɛɛn ke rɔt tïŋ. Ku ë kɔc waar kɔ̈k ke ya lueel, thar bɛ rul akï rul yic Makuac, kɛn ë bɛ̈ny Makuac. Ku wek ku kënë bï kuany cök ënë. Wala rɛ̈n bun de jëc alë wok kɔ̈k ke Baidït, ale wɔ tiaam, bun acï raan bï bɛ cööl, wek ke kääc wäär thok rïtdï. Awär cuk la tiëm. Wek, luk rït bï tuɔɔk kɔ̈k ŋöt. Kë cï jɔt rɔl, tɛ̈ wän jɔt rɔl, Bor County man kɔn muk, an, ka muk jiëc. Tɛ̈ lueel yïn bï dɔm yïn cï akuɔ̈c jam, go lɔ nɔŋ Baidït atɔ̈ ke jiëc, wek amuɔ̈. Ke prison. Amuɔ̈. Yen ke cök ke kɔ̈k Makuac aa prison, ku aa kuatha, yen ke cök kɔ̈k Baidït. Wäär aa cï kɔc tɛ̈ɛ̈u luɛl lëŋ ë thïn ye wula. Baidït ke thïn ye wula. Adhiëu wuɔ̈r ë ye wël ë tɔ̈u thïn ye wula. Tɛ̈ ŋic nyuc ke de ke ɛn. Ke ŋiɛ̈t de, aye la juiir cï kë cï de, ku ala. Atɔ̈ ya man en ke ke diën an, luel Baidït aŋäär. Tɛ̈ raan cï kɔc luɔk piny, raan cï kɔc kuany cök. Kɔc cï wɔ kɔn kaar baai ɣɔn. Ënë run në 91. Go kɔc cou, kɔc cï kɔc cou. Aɣɔn raan cï bï la bɛ̈ɛ̈i Kuɔl Manyaŋ. Ye yen ë bɛ̈ɛ̈idu. Go jiɛɛm wei, aka cï Kuɔl cou, ka ye Kuɔl ë tim rou, ë tök na bï liɛɛr cï Madiŋ Aliɛɛr. Ë ke cou ka cï ku ba yï bɛ luny thïn, ku cïn dhɔ̈ɔ̈r, Madiŋ Aliɛɛr ku le ë guöör thïn ye wula, acïn raan cak cïn thïn yen ka cïn ë la cou. Ë ke cou ke Nuɛɛr thiɔ̈k wäär, ke Malual Ayɔm. Yeŋö cï rëër ë guɛl, Malual Ayɔm yeŋö na yen ë Nuɛɛr cou. Ku acï Baidït tɛ̈ tääu tueŋ, ayen ka muk thïn ye wula, kënë raan ë jam, yïn raan yïn ke mai. Dor. Malual Ayɔm ka ber kënë dhuk wäär cï bɛ lɔ cï la dhuɔ̈k ciëën. Cï kɔ̈k. Kë bï jɔl lɔ kɔ̈k Baidït. Luɔi ke jɔl ŋë luɔi ka kɔ̈k. Käŋ ke lɔ. Riɛl ë yïn acä lëu. Luɔi ka jɔŋ ayuɔ̈n ka bä wu, ku ala mat. Ajaŋ Awiëër man cïn ë tääu, anhiaar kɛn Madiŋ, ka tɔ̈ Nhialic thïn wɔ bï juak. Acïn dhiël baai päl, acie mïth daai yen wɔ, cï man ka cï aa mïth cïn ke dhiël, acïn mɛnh cï guɔ jur ya rɛc dhiat nɔ. Acï Lual Mawut ke liga, aka thiɛn ne jic kuai jäl, ka ke kuɔc, ake kuɔc. Ë cak adi ari ke piŋ nɔ, ake kuɔc wec thöl wei. Ake ma kɛn ke gam, ku ma tiɛn ke jäl gam, ku ke jiɛm wei. Ke kuɔc welu, ku yï yök nu panga, wei lɔ mat, wei lɔ wɔ kuɔl yï wou, anɔŋ män ke kuɔl yï tök wenu, kuɔl yï da wun thiin na dɔm, ku lɔ ke riaar, acie liga, ya wun bï yök nu. Ë ke liga wun thiin në wun nyan kën yï kuɔl. Yï kuɔl yï lɔ jak wei, yï lɔ jak ë pei, lɔ ke tuɔɔc cï man thiɔ̈k, lɔ ku luny ke yïn cï thiaak. Ye wun yï jal dɔm cän an cï luny, an bɛ̈ny gal ja. Yen ë wun yï mai, wën la mat. Yök liga, yök bɛ̈n yï luny wei. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n wek kɔckuɔ. Ajuɛɛr ë yïn, ë dïk, wek yïn, wek diäär, athiëëc kɔc yen ë, cïn raan ber jam. Ai lolo kɔc aa bɔ̈ tïn baai dït, cïn raan miɛt piɔ̈u yïn, ku alɔɔr yïn gut kɔc, ka nɔ̈k këde rac, ee kë lɛ̈k week, dɔ̈ɔ̈r ke kënë, gämkï dɔ̈ɔ̈r, Nhialic ë bɛ̈n wɔ yiic, piɛth ë bɛ̈n, ku riɛɛr ë bɛ̈n, ku akuma ë bɛ̈n, kë yic aa bɛ̈n bɛ̈n, yïn bï wɔ jɔk yïn ë Amen. Ee, bɛ̈ny Madiŋ Aliɛɛr acuk leec, yen wɔ cï jäl thök në biäk ë culture, ku wek kɔc bä ke jäl cɔl, dhaman, ajuɛɛr ye köölë acath ke kany kɔ̈k ë yur, ke kɔc jam ke, kek aa kɔ̈k ë yur. So wɔ cï piŋ ënɔŋ keek. So në mɛn wɔ bï jäl dhuk, në side, yum ë Madina. So raan bä yen purtha man, ë bɛ̈ny de Cabam de Tui, Gai Aguerdeŋ, yen Gai akën bɛ̈n, so raan cï bɛ̈n, Secretary General, Stephen Ding Machar, so yïn Ding bï tɔ̈u yïn bï bɛ̈n. Honorable Commissioner, PGs, Honorable Deng Banya Kuot, Honorable Commissioner of Bor County, Honorable Yuot Hali Rock, the rest of protocol remain observed. Kë tueŋ aa rinkia. Kë tɔ̈u wën program agenda, ee raan cɔl Gai Aguerdeŋ yen mac Tui. Ku duty de aliu, ɛn ke raan dugɛɛr de mïth ke Tui. Kë na cï bɛ̈ny cï cök bɛ ɣooc, ku woi li luaŋ, wo kɔc wën ya secretary. So, tëthiin ca bɛ yök në kööl, ka lueel an mit piɔ̈u. Ca can kënë ca yök. Bɛ̈ny në ŋic ë jɔt. Na wën, ke lueel yïn Diŋ lɔ piny kë cï Bor County, kë cï cɔl wɔ kënë. Acï yen buk piɛŋ piny wo tï, ke wo cï bɔ̈, në kë looi Bor, can wo ka rɛ̈ɛ̈r në week, anan në kë looi kë yök thëëi, kë yök aköl, ke dhil wo yök tök. So, kënë ŋic cï wɔ bɛ̈n. Raan ciɛth wo ke raan cɔl John Aleer, tɔ̈ piny ë tï, yen ke speaker de muktam de mïth ke Tui, amath week. Kë tueŋ ba gam ë muɔ̈th de mïth ke Tui, gɔl ë Cabam de Tui, maneŋ yic mariir wën ŋiɛc keek, ku jɔl aa youth në Cabam tɔ̈ baŋ de Madina, ku jɔl aa nyïïrken. Kënë në kek ba kaŋ gam week, ke wek kɔc Bor County. Këde röt wa lɛɛc, në kɔc ke Bor County, ba kaŋ cɔl Bor County. Can wek kɔc Bor raan të look en, acie nomden të yen aya, yen ë la leec. La wek kɔn kɔn le thar në cök bï kaŋ cil, bï ya bel, ku jël nɔm bä lɔ luɔk ke raan. So, të jiël bä thiëëc thïn wala baai dït, ë Bor County. So, lɛɛc dït ayok ɣɔn gal Bor County, ku jɔ bä lɔ baai dït. Ke kɔc cï ke piɛth wään cï ke lɔ looi. An le yïn baai dït, në ke cï ke lɔ looi wään na goti. Kööl wään jiël keek, aake jiël ke mïth ke baai dït, ku keek aa woi, man aa yen, aa kɔc ke baai dït, ku aa kɔc në ke cï ke week. Na lɔ kɔc në medan yic, ku lɔ Majur, lɔ ku wïïr raan cɔɔc cɔɔc, ku ya jɔŋ le ben ë be yɔn nhial ku diëër lɔɔr, ke lɔ be aa baai dït be diëër ëtök. So, kënë mabruk le wun wek kɔc baai dït, we cï ke jɔŋ le ë cak yï lɔ present. Na le ben wun kɔc kuɔ, ka lɛɛc, kɔc juëc cä leec, an leec Majur në këpiɛth cï looi. Anɔŋ ɛn ë alueel raan thok leec wek kɔc kuɔ, ë raan cɔl Agut Madun. An cɔl Jɔŋ Kɔn tï, në raan cï ke ric looi. Acan wään ku kën gam ku lɔ wïïr raan cɔl Bun Apuɔɔr, Cuti Magat. Ke dï kën jal wään dï kën rɔt lëu. Ba na wään go rɔt yïn rɛn nɔm de lueel ka na kɛn wä thii. Na ca bɛn ye köölë, ku ɛn mariir cï man tääu në baai dït nɔm, ke kënë Cuti aba tïŋ, wek kɔc kɔ̈k kɔ̈k kun aba jal ye tïŋ. So raan kënë ŋa cï Jɔŋlei cä bɛ̈n ë köölë. Cä wään cï la wïïr ke aloi jɔŋ thɔn ke raan cï dek acï looi, rin kɔc kɔ̈k cï ke la wïïr. A kɔc kɔ̈k cï wïc. So yïn ku Madul mɔ̈ tueŋ piɔ̈nduɔn. So jɔk acie të wïïr tök, jɔk ë bɛ̈ny. Ɣɔn cï bɛ lɔ ciëën, aŋicku yöŋ cï jɔŋ thɔn la looi. So piɔ̈n ɛn, apiɛth ya muk ya, mɔ̈ tueŋ ya cak röt thïn. Wɛ̈t yen akër, abï lɔ nɔŋ bäny, ke ye röt thïn paat. An cï piɔ̈u miɛt, wek cak lɔ röt jam cï wek jam, mɔ̈k thïn ya. Yen ke tiit ë kɔc nyïïn tiit. Ade wɛ̈t cï mɛn rɛɛc gɔl cï wën aba juaar thok, ade dï cï lɔ waan. Wo we thei, Maria, ku ya Maria kura, ku Maria wïïr, ayek biɔɔk, ayek gel. Ka ke röt wa tök, go aa diɔ̈ɔ̈r ke nyïïr ë kackuɔ, ku jɔl aa miäu, man ye mär ku thaal, aa rac arëët kën Maria. So, ya lueel kek aa riɛl thei ye ke riɔ̈ɔ̈k, man cï we nyïïr thei, täŋ bä ke gel, ya ke biɔɔk na kööl ku wɛɛr. Këden rɛɛnden ë muk ë kɔc wɔ, röt thei ku acuk keek muk. Wek mïthkuɔ, ë wek jam muk kööl cï jam lueel wïïr cï jam ruu, wok jɔkï dɔ̈ɔ̈r thok, ku lueel ka leer ke waak kɔ̈k, wek jal cuet. Nïn ke dhorou, yɛn nïn ke dhorou ye ke riɛl ŋuan rɛc ye looi. So, themku, na në mïth cuk ya tïŋ, ke mïth cï bɛ̈n ke ril, ke yök keek dɔu. Man wään tïŋ wek en cuti, ë cï Magɔt acï thuëër ɣɔn. Ku kɔc juëc wïïr këde en, aye ke wïïr. Ee muɔɔk we kɔc kuɔ. So, ya lueel yök röt thii kuɔ, yök muk wec cak kek leec, Nhialic kënë week. Yen wacë bɛ̈ny tëë wa cuk leec, në ëmɛn kë raan buk cɔɔl ë bɛ̈ny, Duk, youth, në Bol Ŋɔi, ku tɔ̈ yïn bï bɛ̈n. Wacë kɔc ke media, acuk leec an, alɔŋ dït ye ke looi, na ŋa jak, Guɔŋ Media, man tɔ̈ Deŋ Akuëën, wek cuk loor, pesa mingi, pesa yï kɔc ca tïŋ nhial, yïn cuk le loor ya. De rin ke wun ku waa ku jɔŋdït lajik. An, ke raan ye cɔɔl Ayïk, cɔl Deŋ Ayïk. Yen Ayïk, ee raan de Duk, ku yen ka muk kharejia man foreign affairs, wala kɛm ke wuɔt. Ke we ye baai dït ë tuŋ kun thou, ke diäk, we cuk ke muɔ̈ɔ̈th, ku ye ɣɔl, ku ye nyaar wën. Na mat ku week, ku ye ɣɔl, ku ye nyaar wën, ke ka yok lueel ënɔŋ kɔc lik kuɔn tɔ̈u weyiic, ke we baai dït, ku ke kɔc ke, ke ka ye kɔc ë wo miëët, can buk bɛ̈n cieŋ kën wek ëtök. Të nɔŋ en ke luɔi ke, kë cït këde ye köölë, wël kakë thɛɛi cï tëëk, ke wo ye puɔ̈th miɛt, can anɔŋ mɛnh ku yï wunë, ke yïn cä ke lɔ wunë, ku la thɔɔr bei lɔ cuet kë yï kaac, kë cï diɛt. Awok ë köölë, wo ye jam ëna ke yen wo nɔm nïm nɔ̈k, ku thɔɔr bei acuet ku ke wo kääc piny de baai dït, ë kë cï wäthii, kë cï ke looi. Ë can ca bï lɔ arëët, ke we kɔc kuɔ. Ee yok lueel man adë ke yen, wïït ë këda wedhie. Ee këde ɣɔl ku ye këde nyaar wek. Ku jak bɛ̈n lɔ̈ɔ̈r wään thiɔ̈k, ee kuc ku mɛn ye këdun. Ee yok lueel ye këda. Lakin wään cï wok alum thiai tïŋ ke wɔ thok, ku ka ye dhiëër ë wïït thïn. Wo lueel wïc, abuk lɔ ke yïn ku wïït akɛckuɔ, abï lɔ ke wïc, ku lɔ thiai abuk lɔ ke dhil ku thok. Ëmɛn cïn bɛ aa kë. Kë tueŋ paan gɔ̈k ëbɛ̈n aya lɛɛc cï kɔ̈k ke baai dït rön cï looi. Anɔŋ raan cï këpiɛth cï raan looi, cï looi cï maan. Ku wɔɔk ku wɛi kɔ̈k paan gɔ̈k, ayuk lueel kɔ̈k adë ke looi celebration, ai wɔɔk, wɔk ake nɔŋ ke cï duɔ̈r maar. Raan cɔl Gɔŋ ë Nyaciëŋ Daai, yen ke raan muk ayaŋ paan Bor ëtënë. Ku na lek këde le jɔl ë dhil wäär, ke ka piɛth, ku cï raan cï rɔt diäär cï la bɛ̈i paan ë baai dït, ka lec wɔ baai dït, so mabruk alek. Wɔ lec röthii cä juɛɛr looi cï lɔ paan Aliau, lon cä la looi atiekic, ku ka ben we jɔu aya. Wɔɔk kë wɔ ye kɔc social media ë lɔ gɛ̈t, kë wɔ ye röt thii Madina, apiɛth ba ya gɛ̈t, ku cäkï wecin ë cuɔɔr. Ku wek aya, kë wɔ ye kɔc yuïr juiir, we wɛ̈r kɔc gɛ̈t, wëlkuɔn na lëk, ka wɛ̈r ka ye gɔ̈ɔ̈r, ke kën ke ya gɔ̈ɔ̈r. Apiɛth na yak jam, ku wek yak jam, ku nɔŋ thiin yak jäl ba buɔth. Ɛn cï bï jam arëët, ɛn cï bï lɔ tueŋ, kɔc ke paan Gɔ̈k kedhie, alɛc week. Këde cï lueel, yïn Baidït, en na cakë de tïŋ ëköölë, ku lueel en, ku lec yïn, yïn ke lɔ bɛ̈n kïn ya kër, man cïn riɛɛr cïn en lɛ̈k yïn, yïn kɔr. Man cïn riɛɛr cïn akudu, akɔɔr ba rɔt tiit, ë kë la bï bɛ̈ɛ̈i bei yïcin, ku yïn bï jal lɔ ɣɔn ë lak manë. Ku wën kënë yïn acä kueen ke athɛth, athɛth man athɛth Baidït. Ana kuc rɔt tïŋ de yïn ke dhɛ̈ŋ kɔ̈k, aba ke bï kak piny ë piëëc ke kɛ̈n ke nyiic, ku yïn bï nɔm rɔt aa ke thɛɛr wäär. Tɔ kɔɔr ba rɔt juiir, yen ke thun ba lɛ̈k yïn, ku wek cä ke leec.